Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jino iien kabuñ in ad. Āinwōt ad kar roñ kōn jeḷā ko 11 awa, jenaaj kōṃṃane service eo ad. Kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ rōjḷọk ilo juon Sunday aiboojoj. Juon iaan Sunday ko unin an armej koba ippān doon ej kaalikkar ke eñin raan eo Kraist ekar jerkakpeje. Mej ear jab dāpiji, ekar kaalikkar ñan kien eo ke ilo raan eo kein kajilu, inaaj kwaḷọk aō aiboojoj im inaaj kwaḷọk aō kajoor. Ilo 1 Korint 15 jebta im 31, 55 ñan 58. Ej ba, kein ire an mej jerọwiwi, im kajoor an jerọwiwi kien eo. 57 eoon ej ba, ak kaṃṃoolol Anij eo ej letok ñan kōj anjọ kōn ad Irooj Jisōs Kraist. Eñin raan eo Kraist ekar jerkakpeje. Jej jab bar būroṃōj, eṃōj ad rọọlḷọk jān jerọwiwi. Baibōḷ ej kaalikkar ke Anij ekar kwaḷọk kadkadin an iọkwe ñan mour ko ad. Ekar letok Nejin Kraist bwe en mej kōn kwe im mej kōn ña im kōṃṃan iaḷ in lọmọọr ñan mour ko ad. Jete ri anjọ ilo jibboñin rainin emaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij? Jete ri anjọ ilo jibboñin rainin emaroñ ke leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Anij ilo ad jutak ippān doon im kajjitōk ippān music department bwe en tōl kōj ilo jet al in kabuñ im jen kabuñ ñan Anij? Joñan 24 Anij ej Jetōb im ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Juon iaan naan in katak ko raar ba, eḷaññe Jetōb Kwōjarjar an Anij ejjab pād, ejjeḷọk tokjān ad koba ippān doon. Jej aikuji Jetōb an Anij. Jej aikuji wōjḷọk an Anij. Bwe jen ḷak jepḷaak, jej jepḷaak kōn jeraaṃṃan jān tūroon an Anij. Wōnṃaanḷọk music department im tōl kōj. Jen kabuñ ñan Anij. Hallelujah. Kabuñ im kautiej ñan Jisōs, aiboojoj, kajoor im neba. Jen kautiej e. Jen kautiej e. Eo wōt ej bōk nōbar im utiej im aiboojoj. Kajoor im kiiñ. Hallelujah. Eo an. Ḷọk jān tūroon eo an ñan ro doon otemjej. Bar juon ippān doon, music department, jen kautiej e. Jen kautiej e. Irooj koṃṃool. Kabuñ im aolep aiboojoj im nōbar im utiej rej jaaj ñan kwe ilo jibboñ in rainin. Ñan Jisōs, aiboojoj, kajoor im neba. Jen kautiej e. Kajoor im kiiñ eo an. O ḷọk jān tūroon eo an ñan ro. Bar juon ippān doon, music department, jen kautiej eklejia eo an Jisōs. Hallelujah. Eo wōt ej bōk nōbar. Hallelujah. Jen kwaḷọk kautiej e. Jen kwaḷọk an nōbar e. Jen kwaḷọk ke tōllọkun bwe jen leḷọk ñan e utiej im aiboojoj im nōbar. Aiboojoj e, Kraist Jisōs ad Kiiñ. Jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e. Jisōs ad Mejān kapejān. Mej ejjab bar dāpij. Kōj ri-anjọ kōn Kraist Jisōs. Im jen kautiej e im nōbar e. Kraist Jisōs ad Kiiñ. Jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e. Jisōs ad Mejān kapejān. Bar juon ippān doon, jen lelōñḷọk etan Jisōs. Jen lelōñḷọk, kotak ñan etan Jisōs. Jen tūbūḷọk im kairooj e. Kōnke ej juon Kiiñ, ej Kiiñ in kiiñ raṇ im Irooj in irooj raṇ. Hallelujah. Jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e. O Jisōs ad Mejān kapejān. Bar juon ippān doon, bar juon ippān doon. Jen lelōñḷọk etan Jisōs. Jen lelōñḷọk. Unin ad ijo jen itōn kautiej e. Jen itōn nōbar e. Hallelujah. Etan Jisōs. Jen tūbūḷọk im kairooj e. Kraist Jisōs ad Kiiñ. Jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e. O Jisōs. Jen lelōñ ñan ṃaan. Jen lelōñ ñan ṃaan Jisōs. Jen bōktok pād eo ñan Anij. Hallelujah. Im etke jej jab leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan e? Kōnke ej Kiiñ in kiiñ raṇ im Irooj in irooj raṇ. Rainin ejjab bar pād ilo lōb. Ear ba ilo raan eo kein kajilu ñan ej jerkakpeje im kaalikkar ke mej eban dāpiji. Rainin ej juon raan in anjọ im jen leḷọk ñan e elōñ ainikien kabbokbok im jen kautiej e ilo ainikien kōjañjañ ko, ilo ainikien nōbar ko ad. Jen kautiej e. Jen ba kōj ri-anjọ. Kraist ej anjọ. Ejjeḷọk bar mej, ejjeḷọk bar lokjak. Ekar mej kōn kwe, ekar mej kōn ña. Im ba ke ilo raan eo kein kajilu, inaaj jerkakpeje. O mej, ewi aṃ kein ire? O mej, ewi aṃ kein ire? Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñ in rainin. Hallelujah. Irooj koṃṃool. Hallelujah. Ej ba ñe ewōr lọñiṃ kwōn waḷañi ñan Anij, bwe Anij en kobrak e. Jen kōnono ñan Anij ilo wāween ko ad. Kōmij itok ñan eok Anij Jememej ilañ ilo awa in. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk ilo iien kabuñ in aṃ, kōm kōṇaan kōttāik mour ko am. Kwōj katakin kōm jān naan ko aṃ, kwōj ba kwōj jinoin im kwōj jeṃḷọkin. Kōmij nōbar eok bwe kōm maroñ tōpar awa in Anij im itok iṃaan mejaṃ. Aolep nōbar im utiej im aiboojoj rej aō ñan kwe Anij ilo jibboñin rainin. Kwōj ba eḷaññe kwōj jab pād Anij, ejjeḷọk tokjān am koba ippān doon. Kōm kōṇaan ijjino ippaṃ, kōm kōṇaan kwaḷọk ke kwōj juon Anij eo me ej jinoin. Im kōmij itok iṃaan mejaṃ im kōttāik kōm Anij im reiwōj ñan eok ilo jibboñin rainin. Ña ij jar kōn aolep jerbal ko im ṃōk ko ilo ānbwinnim Anij, ña ij jar bwe kwōn kōrọọlḷọk kōm. Āinwōt an rainin ej juon raan in anjọ. Kwōn letok ñan kōm lañlōñ, kwōn letok ñan kōm kajoor bwe kōmin jab ṃōk ilo am itok iṃaan mejaṃ im nōbar eok im kabuñ ñan kwe Anij ilo jibboñin rainin. Kōmin kabuñ im kōmin kwaḷọk ke ewōr juon Anij eo emour. Ewōr juon Anij eo me ej jokwe ilo nōbar ko am. Ewōr juon Anij eo me ej tōllọkin bwe kōmin leḷọk ñan e utiej im aiboojoj. Anij eo me Paul ej ba bukwetemjej an ri lañ im ri laḷ im ri uṃwin laḷ ren bukwelōlō im kautiej e im nōbar e im lo otemjej ren kwaḷọk ke ej Kiiñ in kiiñ raṇ im Irooj in irooj raṇ. Kaalikkar ke ejjeḷọk bar āt letok ñan kōm bwe kōmin mour im lōke. Ej etaṃ Jisōs, kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok ilo awa in. Kōjeraaṃṃan būruōm, kōjeraaṃṃan mour in am, kōjeraaṃṃan peḷḷọkin iien kabuñ in am. Kōjeraaṃṃan rein rej pād ijin, music department ilo an tōl kōm. Bōk kōm ñan iṃaan throne eo aṃ Anij, al ko kōm naaj al in kūtuō etaṃ. Al in kabuñ, al in nōbar, ebōk ko am, kabuñ ko am. Jemem ilañ, ña ij jar bwe ren aō ñan kwe ilo jibboñin rainin. Kōmin kwaḷọk ke ewōr juon Anij eo me emour ilo mour ko am. Kōmin kwaḷọk ke ewōr juon Anij eo me ej pād ippem ilo am nōbar e. Kōmin kwaḷọk ke ewōr juon Anij eo me kōmin leḷọk ñan e utiej im aiboojoj im nōbar. Koṃṃool, Jemem ilañ, koṃṃool. Kōmij nōbar eok. Bar juon ippān doon, mej eo an. Mej eo an ear kaanemkwōj eō. Mej eo an ear kaṃōṇōṇōik eō. Ej juon men in aō kōm jaje kōn iọkwe in ekab lōñlōñ. O aō Irooj kōjerbal eō. Bar juon ippān doon. Jen ḷōmṇak kōn mej eo an. Bwe eḷaññe en kar jab mej eo an, kwōban kar pād ilowaan ṃwiin ilo jibboñin. O ñe ij ḷōmṇak kōn mej eo an ioon leṃael eo. Bar eñtaan kōn bōd ko am, O aō Irooj. Ānin bōtōktōk kar jibōrtọọr jān rebwāāl eo. Jān rebwāāl eo. Ear jarrāān Bar juon ippān doon, bar juon ippān doon. Jen nōbar e, jen kautiej e, jen kotak peid im al ñan e. Ij ḷōmṇak kōn mej eo an ioon rebwāāl eo. O bar eñtaan kōn bōd ko am, O aō Irooj. etan Jisōs Jema, ij jar kake er bwe rejaje ta eo rej kōṃṃane. Kōj jaar pād ettoḷọk jān Anij. Jekar pād im lokjak. Ak kaṃṃoolol Anij ekar letok Nejin Kraist bwe en mej kōn kwe im mej kōn ña. Jete ri-anjọ ilo jibboñin rainin? 1 Korint 15 jebta im 56 ñan 58 eoon. Ej ba, ak kein ire an mej jerọwiwi. Im kajoor an jerọwiwi kien eo. 57 eoon ej ba, ak kaṃṃoolol Anij eo ej letok ñan kōj anjọ kōn ad wōn Irooj Jisōs Kraist. Kōj ri-anjọ kōn Kraist. Kwōjeḷā ñe en kar jab mej an Kraist, jeban kar ri-anjọ. Jeban kar anemkwōj. Jeban kar rọọlḷọk jān jerọwiwi. Ak kaṃṃoolol Anij bwe kwe im ña kōjro ej ri-anjọ. Im 58 eoon ej ba, innām ro jeiū, koṃ jitōnbōro, en dim būruemi im kipidia, im en wōr tokjāmi iien otemjej ilo jerbal an Irooj, bwe koṃ jeḷā bwe ami jerbal ejjab jejjeḷọk tokjān. Ejjab jejjeḷọk tokjān ad jerbal im mour ñan Anij. Juon iaan naan in kalliṃur ko ilo Gospel John 14 jebta im 1 eoon ear ba, en jab pok būruemi. Koṃwin lōke ejja jekjekin dein bwe ij ilọk im kappokje jekimi, im inaaj bar jepḷaaktok im bōk koṃ ñan ijo ij pād ie. Ewōr ke enaaj nōbar Anij ilo jibboñin rainin? Anij ej Anij in nōbar, Anij ej Anij in anjọ, Anij eo me jej leḷọk ñan e utiej im aiboojoj im nōbar. Kwōjeḷā ilo jibboñin rainin, eḷaññe jeban kwaḷọk ke ewōr juon Anij ej jokwe ilo mour ko ad, jenaaj āinwōt kiiñ eo me Kiiñ Nebukadnezzar ear kōṃṃane. Shadrak, Meshach, Abednego raar kwaḷọk ke ewōr juon Anij ippāer. Raar ba jabdewōt armej ejjab kabuñ ñan ekjab in, inaaj joḷọk ñan laan kijeek eo. Im ilo jibboñin rainin, eḷaññe jejjab nōbar im kabuñ ñan Anij, jenaaj kabuñ ñan juon ekjab. Jete tōmak ke Anij epād ijin? Jete tōmak ke Anij epād ijin? Ij ba jete tōmak ke Anij epād ijin? Ak jete tōmak ke ewōr jerkakpeje? Jete tōmak ke kōj ri-anjọ? Jab meḷọkḷọk, rainin ej raan in anjọ. Im kōnke kōj ri-anjọ, ejjeḷọk ṃōk. Jekdọọn kwaar rọọl in 4 awa ke ejjab marok, kwōnaaj nōbar Anij. Kwōjeḷā, ñe jenaaj nōbar Anij, ṃōk ko ad renaaj rọọlḷọk jān kōj im jenaaj kōjeraaṃṃan ilo jibboñin rainin. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij. Letok juon al in nōbar. Ikōṇaan nōbar Anij. Ikōṇaan kwaḷọk ke ewōr juon Anij ej jokwe ilo nōbar ko ad. Ikōṇaan kwaḷọk ke ewōr juon Anij eo me ej ba, ijo ruo ak jilu rej kweilọk ilo etan, epād ioḷaper. Im ikōṇaan nōbar Anij āinwōt an ba, Anij ej Jetōb im ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Hallelujah, jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij. Letok juon al in nōbar. Kōmaat aṃ nōbar Anij. Rainin raan in anjọ. Rainin raan in anjọ. Rainin raan in lañlōñ. O rainin raan in celebrating anjọ eo an. Ej jerkakpeje kōn kajoor, turbe kajoor an. Anjọ, o anjọ, o rainin raan in anjọ. O rainin raan in anjọ. Rainin raan in lañlōñ. O rainin raan in celebrating anjọ eo an. Ej jerkakpeje kōn kajoor, turbe kajoor an. Anjọ, eṃool anjọ, eṃool anjọ. Rainin raan in anjọ. Rainin raan in anjọ. Rainin raan in lañlōñ. O rainin raan in celebrating anjọ eo an. Ej jerkakpeje kōn kajoor, turbe kajoor an. Anjọ, eṃool anjọ. Inaaj eṃ ñan Jisōs. Eṃ ñan Jisōs. Inaaj eṃ ñan Jisōs. Inaaj eṃ, inaaj eṃ im nōbar e. Inaaj eṃ ñan e bwe ear lukkuun. O rainin Hallelujah. Jet ear program boñ. Kwōjeḷā, ej jidik kar jañ kōjañjañ eo boñ eo, enana ṃwijṃwij aolep. Kwōjeḷā, jaar roñjake ke program eban bōk kōj. Ak kwōjeḷā, jenaaj nōbar Anij. Kwōjeḷā, jeḷā nōbar Anij, Anij ej kōjeraaṃṃan kōj. Ña tōmak ke enaaj ḷapḷọk aṃ nōbar Anij ilo jibboñin rainin. Kōnke rainin ej juon raan in anjọ. Rainin kōj ri anemkwōj, kōj jete tōmak? O, bar ṃōk letok juon al ṃōk. Eṃṃan jen bar eō. Āinwōt eṃṃan eō. Kwōjeḷā, ñe Jetōb ej ba kwōn kōṃṃane, kwōn kōṃṃane. Kōṃṃane ta eo Jetōb Kwōjarjar ej tōl eok ilo jibboñin rainin. Ke iar pād ilo maroñ iar jab lo aenōṃṃan. Ain ke iar kūr ñan an Irooj. Ure aō iar jino an oruka. Iar lo Jisōs. Iar lo Jisōs, iar lo mour eo. Bar juon ippān doon. Ke iar pād ilo maroñ iar jab lo aenōṃṃan. Ain ke iar kūr ñan an Irooj. Ure aō iar jino an oruka. Iar lo Jisōs, iar lo mour eo. Inaaj al juon al ñan e. Im wūjtake naan eo ilo būruō ilo aō jar. O ij jab aikuj in pād wōt, aikuj in tōpar e. Kwōjeḷā Jisōs kwōnaaj al. Inaaj al ñan e. Inaaj al juon al ñan e. Im wūjtake naan eo ilo būruō ilo aō jar. Ij jab aikuj in pād wōt, aikuj in tōpar e. Kwōjeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan e. Inaaj al juon al ñan e. Im wūjtake naan eo ilo būruō ilo aō jar. Ij jab aikuj in pād wōt, aikuj in tōpar e. Kwōjeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan e. Inaaj al juon al ñan e. Im wūjtake naan eo ilo būruō ilo aō jar. Ij jab aikuj in pād wōt, aikuj in tōpar e. Kwōjeḷā Jisōs kwōnaaj. Bar juon ippān doon, al ñan e. Inaaj al juon al ñan e. Aikuj in jab pād wōt. Im wūjtake naan eo ilo būruō ilo aō jar. O ij jab aikuj in pād wōt, aikuj in tōpar e. Kwōjeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan e. Jete ri anjọ? Āinwōt eṃṃan nōbar Anij. Amen. Jete kōṇaan bar nōbar Irooj? Kōjmān bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij, jenaaj al juon al itoitak kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñ in rainin. Jenaaj itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Letok juon al music department. Kajjitōk ippān choir eo bwe en wōnṃaantak. Choir an GA, jouj im wōnṃaantak. Jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Ej itok kōn kajoor im eḷap aikuj. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. O, jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. O, ej itok kōn kajoor im eḷap aikuj. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. O, jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Ej itok kōn kajoor im eḷap aikuj. Jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo. O, jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Ej itok kōn kajoor im eḷap aikuj. Jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo. O, jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Eo, ej itok kōn kajoor im eḷap aikuj. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. O, jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Eo, ej itok kōn kajoor im eḷap aikuj. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Ewōr juon iien kōjeraaṃṃan epaak tok. Emaroñ ālikin raelep jibboñ ak jota. Kwōjkwōj in pālele eo. Kwōjkwōj in pālele eo enaaj kōṃṃan ijo ilañ. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Ewōr juon iien. Ewōr juon iien kōjeraaṃṃan epaak tok. Emaroñ ālikin raelep jibboñ ak jota. Kwōjkwōj in pālele eo enaaj kōṃṃan ijo ilañ. Im jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo. O, jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo. Enaaj itok. Ej itok. Eo, ej itok kōn kajoor im eḷap aikuj. Jenaaj lo Kiiñ eo. Enaaj itok. Ippān doon jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo. Enaaj itok. Eo, ej itok kōn kajoor im eḷap aikuj. Jenaaj lo Kiiñ eo. Enaaj itok. O, jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Eo, ej itok kōn kajoor im eḷap aikuj. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Ewōr juon iien kōjeraaṃṃan epaak tok. Emaroñ ālikin raelep jibboñ ak jota. Kwōjkwōj in pālele eo enaaj kōṃṃan ijo ilañ. Im jenaaj lo Kiiñ eo. Ro jera, kwō pojak ke ñe enaaj itok? Hallelujah. Ri lọmọọr Jisōs Kraist eo enaaj itok. Aolep kajoor ko an laḷ renaaj bōk iturin. Im jenaaj lo Kiiñ eo enaaj itok. O, Jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Eo ej iio kōn kajoor im eḷap ainikien. Jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo. O, jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Eo ej iio kōn kajoor im eḷap ainikien. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Amen. Leḷọk kabbokbok ñan Anij. Jete tōmak ke enaaj lo Kiiñ eo? Jete tōmak ke enaaj lo Kiiñ eo? Bar juon ṃōk, music department, jenaaj lo Kiiñ eo. Choir, music department, anemkwōj im nōbar Irooj. Jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Ej itok kōn kajoor im eḷap ainikien. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Jenaaj lo Kiiñ eo. O, jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Ej itok kōn kajoor im eḷap ainikien. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Amen. Leḷọk kabbokbok ñan Anij. Eo kwōjeḷā, jea ke je ṃaan me raar karōke. Jete ri kōjeraaṃṃan ekōṇaan lo Kiiñ eo? Ñe kwōkōṇaan lo Kiiñ eo, kanne jea ke ṃaan. Aolep ri kōjeraaṃṃan ro ilo jibboñōn rainin, kanne jea ke ṃaan. Jenaaj lo Kiiñ eo. Deacon Tiny, eo me ej jerbal ippān youth, CA, enaaj wōnṃaantak. Deacon Tiny me ej jerbal ippān rikaki Amot. Im kajjitōk ippān aolep ri tōl an department, an kōrā, an eṃṃaan, an CA, bwe ren jouj im wōnṃaantak. Ñe kwōkōṇaan lo Kiiñ eo, ña tōmak ke kwōnaaj pād jepān. O, jenaaj lo Kiiñ eo. Ewōr juon iien kōjeraaṃṃan. Ejjeḷọk ri bōd eban lo Kiiñ eo. Ri bōd enaaj pād eo. Jibboñ ak jota. Kwōj kwōj in pālele eo, enaaj kōṃṃan ijo ilañ. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Ippān doon, jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Ej itok kōn kajoor im eḷap ainikien. Jenaaj lo Kiiñ eo. O, jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Ej itok kōn kajoor im eḷap ainikien. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. O, jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Ej itok kōn kajoor im eḷap ainikien. Jenaaj lo Kiiñ eo, enaaj itok. Amen. Leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Jouj im wōnṃaantak ri tōl ro, ilowaan ainikien kōjañjañ in wōnṃaanḷọk wōt. Jenaaj itok kiiō ñan men in aikuj ko ad. Im jabdewōt elōñ an aikuj ilo jibboñōn rainin, emaroñ kwaḷọk ilo juon kakōḷ ilowaan kotak pein. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn rainin. Ippān pā kein, jekōṇaan kōjenolọk jet unin jar. Jen jar kōn iien kweilọk ko rej pād iṃaan, an kōrā, an CA. Jen jar bwe Anij en jipañ ilo iaḷ in ṃakūtkūt im ilo iaḷ in jipañ ñan wiik in kweilọk kein. Jar kōn opiij eo ad eo eḷap, council eo ad, jen jar kōn rūkaki rein jemed reḷap, im jar kōn baaṃle kein. Kwōjeḷā jerbal in tōl ejjab pidodo. Jen jar kake er bwe Anij en jipañ er im kakajoor er. Jar kōn aolep kajjojo ri tōl an jemed kein jān Hawaii tok ñan mainland in, jen jar bwe Anij en jipañ er im kakajoor er. Im jen jar kōn aelōñ ko ad, jen jar bwe Anij en jipañ kien eo, ṃanit eo, im armej ro ilo aelōñ ko ad. Ñe imaroñ kajjitōk ippān Deacon Jordan bwe en itok im jar kōn men, joortak jar kōn men in aikuj kein ad ilo jibboñōn rainin. Deacon Jordan, jouj im wōnṃaantak. Jouj jen ilọk ippān doon im jar. Anij ḷapḷap Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen ṃool kōn mour kab ājmour, eñin kōm maroñ rujlọk ilo jibboñōn Sunday in aiboojoj. Juon raan in anjọ kōnke Anij Jisōs kwō jako ilo lōb eo. eṃōj aṃ jerkakpeje im kọkkure kajoor an mej. Elōñ pā ko rekar jutak kakōḷḷe ñan eok ke ewōr men in aikuj. Anij, kwōjeḷā jijet jutak ko aṃ, kwōjeḷā ta eo ettino ṃokta jān an wōtlọk juon naan jān lọñiṃ, ejjotok kwaar jeḷā Anij. Kōn men in ikōṇaan lewōj aolepen pā kein im kajjitōk kein repād ilo būruōm kajjojo. Im barāinwōt unin jar eo kōn iien ko reḷḷap repād iṃaan Anij. Ro rej pād kōn nañinmej uññūr er. Ro rej kappok uwaak jouj im kōnono ñan er. Ro rej pād ilo point in ebbeer Anij, Irooj ña ij jar bwe kwōn ḷōñaj er im lelōñtak er jān ijo rej pād ie ilo iien in. Kōjeraaṃṃan aolep ilo jibboñōn in rainin. Āindein kōmij jar lewōj men in aikuj kein jān eo edik ñan eo eḷap. Ilo etan Jisōs am Ri Lọmọọr, koṃṃool wōt. Jen ba amen ippān doon. Jouj im jijet, inaaj kōtḷọk ñan choir in. Bar juon alen ñe kwe ri tōl an kōrā, an eṃṃaan, an jie, jouj im wōnṃaantak im koba ḷein ro im rūkaki ro me rej bar bōk, rej pojak in bar ekkapit. Jouj im wōnṃaantak. Juon. Ke ṃoktata kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin, juon Sunday eṃṃan im aiboojoj ilo ad bar rijilọk im lo men in kōṃanṃan kein an Anij ṃaan mejān rainin. Ṃokta jān an naaj ier in wōnṃaanḷọk wōt im alen al eo raar pojak tok kake ilo jibboñōn in rainin, ikōṇaan ṃoktata kile āinwōt juon armej kanniōk im bōtōktōk karreoiki eō iṃaan mejān rein jei im jatū ilo ānbwin eo an Kraist. Im ij jab kōṇaan eḷḷāḷọk jān iien in āinwōt juon iien eo me jej bar eñjake an Anij kōjeraaṃṃan būruod. Ij itok wōt bwe in kwaḷọk an Anij eṃṃan. Ijeḷā ke MC in ekar jab kōpeḷḷọk iien in ak āinwōt juon iien eo me ij eñjake an Anij kōjeraaṃṃan būruō ilo awa in. Im ilo kar program ko jota, ikar program ippān eklejia eo me ij jar ie. Im ñe kōmeañ ej wōnṃaantak ear lukkuun bwiltok ānbwinnū im banbōra. Im iar kajjioñ jekōṇōḷ likao in ippa bwe en bōktok nim aikuj. Ke ekar bōktok aibōj eo iar jab daake, iar kajjioñ jouni bōra. Āinwōt elukkuun bwiltok ānbwinnū im iar lo brother eo aō ilo side eo ijo, ejja kōn bar jekjek in wōt. Iar kajjioñ kaperpere bwe in pād ñan jeṃḷọkin program eo ameañ, ear jab maroñ tōprak. 1 iaan Korint kōn 2 likūt ej ba, etal im jijet. Iar kate bwe in maroñ diwōj ñan ijo nabōj bwe in maroñ wōr jidik kōto bwe ij ba ñe inaaj diwōjḷọk enaaj eṃṃan. Iar itok im lo Sister Jebora ilo kōjām eo ijo. Im ear kajjioñ kōnnaantok ñan ña lukkuun blank kōḷmānḷọkjeṇ eo aō. Iar jutak ilo wa eo waṃro im kajjioñ kōttōrak depdep ie. Ear jab maroñ tōprak. Iar kajjioñ deḷọñ ñan lowaan wa eo. Iar ba en kaḷapḷọk ṃōḷo eo an. Ña ij jab itok āinwōt juon eo me ebūroṃōj ilo jibboñōn in rainin. Ejjab juon eo me enañinmej. Ak ña ij itok kōn ke ña ij juon ri anjọ. Ijeḷā ke kōn Jisōs imaroñ in make it ñan jibboñōn in rainin. Eñin kōṇaan eo an būruō bwe in jab miji juon iaan raan kein. Ke rūkaki in ekar kajjioñ kōṃṃani jājen kein, jājen eo juon. Iar lukkuun pād kōṇaan in bwe en jab bōjrak, en wōnṃaanḷọk wōt. Im ij kaṃṃoolol Irooj kōnke imaroñ in tōpar rainin bwe in bar itok im roñjake jet naan in katak jān rikaki rein jemed me raar joḷọk elōñ ṃail im itok bwe ren ṃōttad ilo iien in. Ewōr jete rej pād wōt im eñjake an Anij kōjeraaṃṃan būrueir, ren ba amen. Amen. Ekwe jej jab itok kōn nañinmej ko ad, jej jab itok kōnke jeṃōk, ak jej itok kōnke ewōr anjọ. Amen ke? Amen. Im ñan ij kōtḷọk ñan sister in ṃōtta āinwōt raan eo dein aō jerbal ippān CA rein. Āinwōt jaar roñ jān rikaki in kōn iiō eo me jej aikuj bōjrak āinwōt juon CA bwe jen wanlōñḷọk ñan level ko ilōñ. Im ij kaṃṃoolol Irooj kōnke iar maroñ jerbal ippāer iuṃwin iiō kein. Ear jet tōre ko me raar challenge ñan mour kein aō, mour in aō. Iar bōk ekkatak jān er, jān ri tōl rein jet ṃōtta. Im ij lukkuun kaṃṃoolol er kōn jet tōre in jerbal ko me jekar kate kōj ṃaantak ñan rainin. Im koṃ lukkuun eṃṃool, opija ro ṃōtta jet jān opij eo an Ioḷap CA department, kōn aolepen naan in katak, naan in kipel, im naan in kakajoor. Ña ij juon eo me emaroñ jutak ijin ṃaan, ejjab kōn jabdewōt, ak kōn naan in katak ko aereañ, rōjañ ko aereañ. Im imaroñ peran rainin kōnke ña ij juon eo me eṃōj an tutu ilo bōtōktōkin Jisōs. Ejjeḷọk bar jook, ejjeḷọk bar mijak, kōnke Anij epād ilo mour eo aō im mour eo aṃ. Jemaroñ ke leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Jisōs? Inaaj leḷọk ñan partner eo ṃōtta. Okay, good morning ñan aolep im happy Easter. Ilo jibboñ in rainin, CA rein ejimi jān Midwest renaaj itok im al kōn juon al title in Irooj ej itok ñan eok. Ak ṃoktata, ikōṇaan kwaḷọk juon eoon āinwōt ke rainin ej juon raan aorōk eo me Jisōs Kraist ear jerkakpeje jān mej. Im ñan ij riit tok ilo Matu 28:6. Ej ba, ejako ijin eṃōj an jerkakpeje, āinwōt an kar ba, koṃwin itok im lale ije ear babu ie. Im ñe kwōj anjọ kōn ke Jisōs ear jerkakpeje kōn kwe, kwōn ba amen. Jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok? Jemaroñ ke bar letok elōñ kabbokbok ñan ri-ṃade rein? Jouj im keememej wōt department e ilo jar ko ami. Inaaj kiiō leḷọk ñan juon team in special. Jete ekōṇaan roñjake al in an team in special in, emaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij? Inaaj letok ñan team in special e an Brother Lauren, bwe en itok im kwaḷọk al in nōbar eo aer emān. Letok kabbokbok. Iọkwe in raelep. Kaṃṃoolol Anij kōn juon Sunday eo eṃṃan, juon Sunday eo ejenoḷọk. Kōj ej ippān doon ijin bwe kōn juon wōt wūn bwe jen leḷọk utiej im nōbar ñan Anij. Eḷaptata ilo rainin ej raan eo ear jerkakpeje jān mej, ear kwaḷọk ke ejjeḷọk an mej kajoor ioon. Kōmeañ ar jab kōṇaan pād wōt ak kōmeañ kōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im bōk kuṇaameañ ilo iien in. Leḷọk utiej im nōbar ñan Anij. Bōtaab ṃoktata ikōṇaan kwaḷọk juon an Anij eṃṃan ñan eō. Ilo kar ñe ij jiṃa keememejḷọk 2 iiō emootḷọk, ekar wōr juon kar tornado ilo side kein ilo Springdale in. Ṃokta ilo kar boñ eo, kar ña im ḷadik ro ruo nejū. Kōrā ekar pād ilo jikin jerbal, ak kōmeañ ar pād wōt ilo kapijuknen. Ṃokta jān ameañ kar kiki kōmeañ ar jar. Im aolep jota ñe kōmeañ itōn kiki kōmeañ ej jar. Ṃokta jān ameañ kiki. Ilo ameañ kar kiki ilo boñ eo, emaroñ 3 awa ej jab maroñ ke kōrā ej call tok. Iñak ewi toon an kar call, jete alen an kar call tok ak ilo an kar ring wōt telephone in ikar ruj. Im ke ij uwaake call eo, ej ba kwōj ita? Ij ba ij kab ruj bwe kwōj call. Ej ba ta ḷe kwōj kiki ak koñak ke tornado eo ṇe tūrin wōt ṃōṇe ke. Eṃōj ij tōmak bwe Anij ear letok juon jetōb in aenōṃṃan ilo būruō. Tornado ej juon iaan weather ko me kōj armej jemjake. Ak ke ej ba men in, āinwōt iar jab lukkuun ḷōmṇake men eo, joñan mej eo ij ba ekwe, kwō kōṇaan ba ñan ita ke ejjeḷọk wa ippa? Men eo de imaroñ kōṃṃane, pād wōt ilo ṃweiie im kakkije. Bōtaab ke ij ruj ilo jibboñōn raan eo juon, jen ba ilo raan eo, ij pāāke wa, ke kōrā ej jepḷaaktok ñan kapijuknen, ibōk wa innām tōtōr bwe in itōn lale eḷap ke kar jorrāān eo. Im ke ij diwōj ilowaan neighbor aō, bōk jet kwōpej jān backyard an. Im ej ba ñan ña innām ba, tornado eo ekar ke jelōt ṃōṇe ṃōṃ? Ij ba ijaje bwe ij jab lale backyard e. Ak ña ij tōtōr tok ñan street ko jet. Im ke ña tok ñan street ko an Brother Deacon Tommy, aolepen jet iaan ṃōko ilo street an eba aer damage, relukkuun jorrāān. Eṃōj ij make ba ilo būruō im ba kaṃṃoolol Irooj. Eḷap unin jet iien jej ḷōmṇak ilo ad jar ṃokta jān ad kakkije, jej jab lukkuun ḷōmṇak kōn joñan an Anij pād ippād im kōjparok kōj. Im ij keememej juon iaan Sam kaṇe ej ba, enaaj, eo ej kōjparok eō ejāmin mejki ak kiki. Im ilo ad kiki im jaje ḷọkjeṇ, Anij ej pād ippād im kōjparok kōj. Im ij tōmak tornado bōlen en kar jelōt ṃweiie ṃōṃ ak Anij ear bōlen, ak Anij ear kajeer iaḷ an tornado ijellọkin bwe en tok ñan ṃweo, ekar kajeer ñan bar juon jikin. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij bwe ijaje in kar pād ia ilo tōre in ke tornado en kar jelōt ṃweo. Ak eḷap aō kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in bar ṃōttami ilo jibboñōn in rainin. Ak kōmeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im al kōn juon al. Lukkuun ṃool ij jab lukkuun jeḷā title in al in bwe triple play men in. Kōmeañ naaj pād wōt innām roñjake meḷeḷe kein ilo al in kab tōṇ kein. Im eñin jar eo aō bwe naan kein ren uñūr būruod ej kajjojo. Eḷaptata ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr an Irooj, meḷeḷe kein ilo al in ren tōlḷọk er ñan lọmọọr an eḷap im barāinwōt ro im rej pād ilo point in ebbeer. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Bar letok kabbokbok. O, ṃokta jān an ej leḷọk ñan chairman eo ad bwe en itok im bōk jān ijin im ban waḷọk wōt. Jemaroñ ke bar jutak ippān doon ilo ad itok bwe jen itōn ain joortak ko ad im wāween ad bōktok, kwe make kwōnaaj bōktok ñan pād eo jeṃaan. Jen jutak ippān doon, jenaaj kajjitōk music department bwe en letok juon alen nōbar. Kōjeañ bar leḷọk kabbokbok ñan Anij ilo jibboñin rainin. Ak kōttar an music letok juon al. Bar juon ippān doon, Anij ej eṃṃan. Anij ej eṃṃan. Anij ej eṃṃan. Anij ej eṃṃan. Ej ilo pein, ej ilo ṇe, ej ilo naan, Eṃṃan, eṃṃan, Anij ej eṃṃan. Anij ej eṃṃan. Anij ej eṃṃan. Anij ej eṃṃan. Ej ilo pein, ej ilo ṇe, ej ilo naan. Kabwilōñlōñ, bar juon, ij kabwilōñlōñ. Bar juon, bar juon. Come on, music. Ij bar kabwilōñlōñ. Bar juon, jen lōñ bar. Im ij bar kabwilōñlōñ. kōmeḷeḷe. Leḷọk kabbokbok ñan Anij. Hallelujah. Hallelujah. Jete ri-anjọ? Jete ri-anjọ? Ba ñan armej ṇe iturūṃ ba, kwōjeraaṃṃan ilo jibboñ in rainin. Jouj im jijet, koṃ kanooj in eṃṃool. Ṃokta jān aō leḷọk ñan chairman in, ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol hosting church, im kaṃṃoolol ri-tōl rein ad ilo jemdoon in, kōn aer kile bwe in bōk kuṇaō ilo jibboñ in rainin ilo schedule in aer men. Im kile opiij eo ad eoḷap, im kile council in ad, kaṃṃoolol kōn aer pād ipped ilo jibboñ in rainin, bar kile er. Im kwōj jab ba wōt, kile rikaki ṇe jemed im ej lale kōj ilo mainland in im ilo Hawaii. Kōj bar leḷọk kabbokbok ñan Anij. Inaaj letok ñan secretary eo, Areng, bwe en itok im bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk wōt. Kwaḷọk kadkadin, kwaḷọk kadkadin ri kwaḷọk eo, im wōnṃaanḷọk im jar kōn men in leḷọk kein ad ilo jibboñ in rainin. Koṃṃool tata rikaki, Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō ba amen. Ewōr jet ej anemkwōj ba amen. Amen and amen. Eo, iban itōn kwaḷọk jabdewōt naan im bōktok jabdewōt naan bwe ij type in ḷajidi, ak ikōṇaan kaṃṃoolol chairman in kōn an maroñ bar kile opiij in ñan aō bōktok wōt jejjo wōt wāween ad wōj jiṃor naaj karōk wōt rein im rej pād ilo ñan kōjeraaṃṃan in ad. Eḷap ad kaṃṃoolol ri-tōl rein ad. Juon naan ña ij itok ilo wa eo tok im ña ij roñjake juon naan, juon ri-kwaḷọk im naan, are you committed? Kwōj ke committed? Kwōj ke lukkuun committed ñan jerbal in? Im ewōr juon naan rikaki Caesar ekar ba, ekar tōre ko me kōm ej jikuuḷ ippān ear kōjeban naan in. Ej ba ke ear pād ilo aelōñ ko an, aelōñ ko ad, ear roñjake ke ear jino kālọk shuttle eo ñan an Amerika ñan allōñ. Im ke ear itōn jino jok ioon allōñ, ear kōṇaan roñjake ainikien Anij, ear jar ñan Irooj, etke ij jab lo armej ej itok ñan lọmọọr. Im ke ear jar im kajjitōk ippān Irooj, Anij ear kwaḷọk ñan e, kwōn roñjake, ewōr juon message ikōṇaan kwaḷọk ñan kwe. Ke ej etal bwe en roñjake im ear lelōñḷọk antenna an im bwe en roñjake aer countdown ñan an jok shuttle eo jinoin tata an Amerika, an armej jok ilo allōñ. Im ke rej itōn jino aer, itōn jino aer kōttāte laḷḷọk im rej bōnbōn. 10, 9, 8, 7, 6, 3, 2, 1. Kijak eo, armej eo me ej pojak in kajok shuttle in, ej ba, Houston, we are committed. Ejjeḷọk bar kāliktak. Ejjeḷọk bar iien kōttar. Ej iien ad wōj jerbal. Amen. Im Anij ear kōnono ñan būruon rikaki in im ear ba, eñin ej message eo. Kwō aikuj in lukkuun fully committed. Tiljek kōn men in edik im Anij ej kōmaroñ kōj kōn men ko reḷap. Kaṃṃoolol Anij, jab bōktok jabdewōt naan ilo jibboñ in, ikōṇaan kwaḷọk wōt bar juon alen ilo etan kajerbal jemedwōj, ilo juon eo jerbal ippān chairman in adeañ, im ippān vice chairman in, im aolepen opiij in, opiij in ekāāl, im opiij eo ṃokta, rikaki Neiam, bar kautiej e, koṃṃool, kaṃṃoolol kōn aolepen jutak ko an, im ekar jutak likūt ilo jerbal kein, im maroñ ba 10 jiṃa iiō, ekar lukkuun kate. Im ikōṇaan bōktok wōt laajrak in eḷaññe epād rein renaaj pād ilo ijin, ṃokta jān an eḷaññe rikaki rein renaaj kōṃṃan iien in. Kajoor wōt jemedwōj, Reverend Jackie Lavin, Vice Chairman Amot Sawaj, āinwōt ejako ijeṇe. Ñe epād rikaki eo ijeṇe, jemaroñ ke bōd in ba en wōnṃaantak ñan ijo jikin ijo. Secretary, Treasurer, Reverend Kato Anien, Layman, Deacon Tim Maya, Deacon Paul Milling, Deacon Tommy Takeo, tok ñan kōrā, BEK, President Valentina Lokpo, Vice eo an ri Jillian Rakinmeto. Secretary Maria Mea, Treasurer Tai Lawin. Itok ñan JBD, President eo Deacon David Rakinmeto, Vice President an Deacon Jordan Kellen, Secretary Deacon David Petsueli, Treasurer Deacon Jim Dibrom, im Activity Coordinator Deacon Bale Lemot. Ippān CA rein ad, President eo aer ej Paulwin Lawin, Vice President eo L. Anrak, Secretary Joshua Lang, Treasurer Elia Anrak, Song Leader Deacon Pikajele, Dion Pikajele, Jamie Dibrom. Song leader, one. Oh, okay. Song leader an kōrā rein ej, ejjeḷọk bar, Aniti Lemot im Jebora Matu. Ippān CA rein nejid ewōr juon aer CA director, im ej Pastor Matu Pikajele, im ej kab ijjitōñ kiiō. Kobatok ippān ej Deacon Danny Abija. Koba ippān ruo, āinwōt ad jiṃor meḷeḷe, ewōr ruo department ko rekāāl. Juon an worship, āinwōt juon worship leader, Brother Cheryl Matthew, āinwōt juon bar director ñan worship, im jān media, ej itok Deacon Lamin, eo me enaaj letok letak aolepen meḷeḷe kein wōj ilo mejatoto. Ekwe, bar juon alen, ikōṇaan kile council in adeañ, eo me rej pād ippād ilo iien in, āinwōt etan opiij in an Kajoor Wōt Jemdoon. Kile rikaki in jemed. Joḷọk aō bōd eḷaññe ej ad jekdọọn kōnke ej juon iien me eḷap an ḷap im jej kajjioñ itōn bōktok mālōtlōt ñan ad jiṃor letok meḷeḷe kein bwe rej jejjet. Im kile aolep raar kobatok im bar juon alen koṃṃool, koṃ jej ri-karijer ñan koṃ wōj im kaṃṃoolol Anij bwe iien in emaroñ waḷọk im tōprak im alikkar ilo iuṃwin pepe eo an Anij kōn ad jiṃor kobatok ippān doon. Kajoor Wōt Jemdoon. Eñin ej āt eo rikaki in jemedeañ, rikaki Kōjmālañ, im ej overseer ñan kōj wōj, ekar loe im lelōñtak im kaalikkar ñan kōj wōj. Eñin ej āt eo enaaj eṃṃan ñan an leṃaanḷọk kōj wōj im jerbal in ilo ad jibwe pein doon im jutak likin council im jerbal ippān doon. Koba ippān jemdoon ko jet ad wōj, ṃōttad wōj im āinwōt council in. Ekwe, emaat bōlen naan ko inaaj bōlen bōktok ilo etan chairman in ad, vice chairman in, im treasurer in, kab aolepen layman rein. Amen. Amen. Praise the Lord. Ekwe, inaaj bar kōrọọl iien in ñan rikaki in jemed wōj eo me ekkar bwe en wōnṃaanḷọk wōt jān iien in, overseer eṇ ad wōj, ekkar ñan rikaki eo jemed wōj, superintendent, ear ba jen jab bar ba mejān, lọjilñin, pein, bwe kōnke emaroñ bōlen likjab ilo jet meḷeḷe, ak āt eo etan im title eo an is overseer, meḷeḷein eo me ej lale kōj wōj. Ej reitok reitak im lale kōj. Rikaki Kōjmālañ, kwōmaroñ ke jouj im wōnṃaantak. Reverend Kōjmālañ Samuel, jemaroñ ke leḷọk bwijin, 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 bwijin kabbokbok. Thank you very much. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in, jete rej ṃōṇōṇō? Jete rej jeraaṃṃan? Eo jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in, juon iien elukkuun special. Eḷaptata kōn an Anij kar kōṃṃane ilo Nejin Jisōs Kraist rainin. Ear jerkakpeje kōn kajoor eo an Jemān. Amen. Ekwe, kaṃṃoolol Anij bar juon alen, ejjab ña in ej kōṃṃane iien in, kaṃṃoolol Anij kōn ri tōl rein adeañ. Council in epād ippādeañ, ejako superintendent eo, im eo karejeran, im deacon eo juon, layman eo. Ak kaṃṃoolol bwe epād assistant eo im secretary eo, Junior Matthew. Im ij kaṃṃoolol Anij ilo etad wōj, ilo jeṃdoon kajoor wōr. Ekwe, jemaroñ itok im witness e rainin elukkuun special ippān naaj eo enaaj bōktok naan in kōjeraaṃṃan im bōktok naan in Anij ñan kōj wōj. Eo me an naaj jibboñōn in ekkar ñan hosting church, im ekkar ñan schedule ṇe adeañ, program ṇe adeañ, eo enaaj an rikaki Reverend Ronald Matthew Junior. Im ejjeḷọk history ear kōpooje, ejjab bwe in lukkuun kwaḷọk kadkadin ak ij tōmak aolep im jeḷā kajjien. Ro rej jañin kar jeḷā, ekwe, eñin General Secretary ad General Council, Marshall, Churches of the Marshall Island. Jete rej ṃōṇōṇō, imaroñ likjab ilo elōñ wāween bōktok background in tarlepin mour eo an jān ke ear jino bōk jerbal in ekapit āinwōt juon rikaki eḷap rainin. Im jet likao jidik ro rej tōl kōjeañ ilo doulul in. Ij kaṃṃoolol Anij. Ear jab jide im jeban kajjidede Anij. Lale kwaar bar reddik jān kwe. Kapit an Anij eḷap im ij tōmak erein Anij ear kāālōt er. Ejako rikaki eo jemād wōj eḷap, ak ij tōmak jān katak ko im jān ṃakūtkūt ko an ṃaan mejaer. Kaṃṃoolol er, elukkuun jeraaṃṃan bwe raar dik im rūttoḷọk iturin rikaki eo eḷap. Jepād ijekein ak kaṃṃoolol Anij bwe katak ko an jeban meḷọkḷọki. Rej ad legacy ñan rainin. Ekwe, iban bōk juon iien aetok, ij kōṇaan kōtḷọk ñan Reverend Matthew Junior bwe en jouj im wōnṃaantak. Joḷọk bōd bwe ejjeḷọk biography ñan kōmeḷeḷeik aolepen tarlepin mour eo an ñan rainin ilo aolepen laajrak in jerbal in an rainin. Jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Jisōs. Im koṃṃool bar juon alen rikaki, jeraaṃṃan aṃ iien in. Jouj maroñ ke jibōd jutak ippān doon juon wōt alen. Ewōr jete eṃōk? Ewōr jete eṃōk? Ekwe eṃṃan, kaṃṃoolol Irooj bwe jouj kar program ḷọk im 4 awa ekkā enaaj jimmarok. Ke kōj ej mour ilo jibboñōn in rainin. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij kōn ke epād ijin, emaroñ ke leḷọk elōñ utiej ñan Anij ilo jibboñōn in rainin. Kaṃṃoolol rikaki Kijmeḷañ, ejjeḷọk naan in introduction kōn ña. Koṃ reitok im lo e, koṃ jeḷā kajjiō. Jeḷā wōn ña. Jeḷā etan jema im jinō. Nejin wōn. Ikar pād ijin ippān rikaki Kijmeḷañ im rikaki Justin im jar ko me remootḷọk iṃaan ilo iiō ta eo? 96 eo ñan 99 eo. Ijin ilo Springdale in. Ijo iar itok jokwe ie ippān ḷaḷḷap eo jema, Peḷan. Edik jān ṃaṃa. Im roolḷọk kiiō itok itak kōtaan in. Etal itok. Etal itok. Kaṃṃoolol Anij bwe aolep im jeḷā kajjien. Ekwe lien eo ṃōtta. Aolep im bar jeḷā kajjien, ekar pād Pittsburgh. Ijeṇ me ej make wōt im aemōḷoḷo tata kūtuon. Im ejjeḷọk unin bar kōmeḷeḷeiki bwe aolep im jeḷā kajjien. Kaṃṃoolol Anij kōn mour in an. Im jouj maroñ ke al ippān doon. Leḷọk utiej ñan Anij. Ijaje ewōr joñan naaj aetok aō kōnono ilo jibboñōn in rainin. Ak ij tōmak ke kōj kar eab jota, kōj naaj bar eab ilo jibboñōn in rainin. Amen. Kōj kar kōmaat ad maroñ jota, kōj naaj bar kōmaat ad maroñ ilo raelepen rainin. Im kaṃṃoolol Anij. Naan eo rikaki in ej kōnono kake, rikaki Justin. Kōn mour in wūjlepḷọk. Ilo ad wūjlepḷọk kōj ñan jerbal eo an Anij. Jen al ippān doon anemkwōj ilo jibboñōn in rainin. Al āinwōt ñe ejjeḷọk armej ituruṃ. Al āinwōt ñe kwe wōt ilowaan ṃwiin. Eab im leḷọk utiej ñan Anij. Rainin ej juon raan in anjọ. Jen al ippān doon. Kotak ainikien. Lelōñḷọk ainikien kein kōjañjañ kein āinwōt jota. Im leḷọk utiej ñan Kiiñ eo ej jijet ioon tūroon im ej jañin oktak. Come on, man. Rainin raan in anjọ, rainin raan in lañlōñ, rainin raan in celebrate anjọ eo an. Ear jerkakpeje kōn kajoor, kajoor an mej. Anjọ, eṃool anjọ, ṃool ej. O rainin raan in anjọ, rainin raan in lañlōñ, rainin raan in celebrate anjọ eo an. Ear jerkakpeje kōn kajoor, kajoor an mej. Anjọ, eṃool anjọ, ṃool ej. Rainin raan in anjọ, rainin raan in lañlōñ, o rainin raan in celebrate anjọ eo an. Ear jerkakpeje kōn kajoor, kajoor an mej. Anjọ, eṃool anjọ, ṃool ej. Inaaj eab ñan Irooj. Inaaj eab ñan Jisōs. Inaaj eab, inaaj eab. Inaaj eab, inaaj eab. O rainin ij jab ba ri kōṃakoko ak ijo. Anjọ, eṃool anjọ, ṃool ej. Come on, music. Inaaj eab. Inaaj eab ñan Jisōs. Eab ñan e. Inaaj eab, inaaj eab. Nōbar e. Nōbar e. Inaaj eab ñan e. Nōbar e. O rainin ij jab ba ri kōṃakoko ak ijo. Anjọ, eṃool anjọ, ṃool ej. Inaaj eab ñan Jisōs. Inaaj eab, inaaj eab, nōbar e. Inaaj eab ñan e. O rainin ij jab ba ri kōṃakoko ak ijo. Anjọ, eṃool anjọ, ṃool ej. Leḷọk utiej ñan Anij ilo an ṃōn Irooj ilo jibboñōn in rainin. Ñan e utiej, ñan e nōbar, ñan e aiboojoj, ñan e wūjtak, ñan e kajoor, ñan e jeḷāḷọkjeṇ in meḷeḷe otemjej ilo lañ im ilo laḷ. Hallelujah. Ewōr jet ear eab boñ, ewōr jet ear piit boñ. Ñe kwaar piit boñ, ej iien aṃ nōbar ñan Anij ilo jibboñōn in rainin. Ekwe iñak. Inaaj eab, come on music. Oh. Inaaj eab ñan Jisōs. Inaaj eab, inaaj eab, nōbar e. Inaaj eab ñan e. O rainin ij jab ba ri kōṃakoko ak ijo. Anjọ, eṃool anjọ, ṃool ej. Inaaj eab ñan e. Inaaj eab ñan Jisōs. Inaaj eab, inaaj eab, nōbar Kwōjeḷā ke ri jeje in ej ba, rainin ij jab bar ri kōṃakoko. Rainin ij jab bar ri kōṃakoko. Kōn bōtōktōk eo, eṃōj kōrḷọk kōj im wiaik kōj kōn juon wōṇāān. Kōn ānbwin eo, eṃōj letok ñan kōj mour indeeo. Im kōn etetal Jisōs, jej jab bar ri kōṃakoko ñan jerọwiwi. Ejjeḷọk an Setan maroñ. Ejjeḷọk an Setan maroñ. Ak kajoor im aiboojoj im utiej rej ñan Kiiñ eo ej jijet ioon tūroon eo an. Ej āinwōt juon inne, rainin, im enaaj tar ñan indeeo. Ejjab oktak im eban oktak. Emaroñ ke bar juon wōt alen music? Inaaj eb ñan Jisōs kōn men eo eṃṃantata ear kōṃṃane ñan kwe im ña. Inaaj eb ñan Jisōs. Inaaj eb, inaaj eb im nōbar e. Inaaj eb ñan e bwe ear lọmọọr eō. O rainin ij jab bar ri kōṃakoko, ak ij juon ri anemkwōj. Anjọ, eṃool, anjọ ṃool ej ba. Inaaj eb ñan Jisōs. Inaaj eb, inaaj eb im nōbar e. Inaaj eb ñan e bwe ear lọmọọr eō. O rainin ij jab bar ri kōṃakoko, ak ij juon ri anemkwōj. Anjọ, eṃool, anjọ ṃool ej ba. Leḷọk utiej ñan Anij ilowaan ṃōn Irooj ilo jibboñin rainin, ak ilo raelep in rainin. Hallelujah. Anij Jemem ilañ, kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok. Utiej im nōbar rej aṃ. Kwōn wanlōñḷọk ilo nōbar an ro doṃ. Kōnke kwōj aiboojoj ilo nōbar an ro doṃ. Im ijo ro doṃ rej kweilọk ilo etaṃ ie, Anij Jemem ilañ, kwōj pād eoḷapeer. Im kwōj jab oktak. Kwōj jab oktak, Anij Jemem ilañ. Kwōj kajoor otemjej im jeḷā otemjej. Kwōj ṃanṃan. Kwōj inne, kwōj rainin, kwōnaaj pād ñan indeeo. Āindein Anij Jemem ilañ, jipañ kōm ilo jibboñin rainin. Āinwōt am itok bwe kōmin kōṃṃane im roñjake katak in ilo jibboñin in. Ejāmin bar wōr kōttar. Ejāmin bar wōr kōttar. Kōnke Anij Jemem ilañ, kwōj itok kiiō kiiō im bōk eklejia aṃ jān laḷ. Lio pālele eṃōj kwaḷe kōn bōtōktōkin Lamb an Anij. Lio pālele ejjeḷọk an meer ak ḷọktōktōk. Lio pālele erreo im kwōjarjar. Im ej pojak ñan an wōnṃae Kiiñ in kiiñ im Irooj in irooj. Anij Jemem ilañ, men eo in kōmij jab jeḷā ñāāt. Kōmij jab jeḷā ñāāt. Ak Anij, kōṇaan eo aṃ in bwe armej otemjeḷọk, ri Kristian ro, ro eṃōj aṃ kadiwōjtok er jān lowaan marok, jān ineen kōṃakoko an jerọwiwi, im jān irooj in marok eo, tepil eo, bwe kōmin karijer im bwe kōmin wūjlepḷọk mour ko am ñan eok. Kōmin commit kōm make ñan kwe, Anij Jemem ilañ. Bar juon alen, naan eo aṃ epen im laḷ im ejjeḷọk juon ej maroñ in master e. Kōn jeḷāḷọkjeṇ an armej ej bōk wōt mālōtlōt eo ej jān Jetōb Kwōjarjar. Kōmij itok ñan eok ilo awa in, Irooj, im jipañ kōm, pād ippām. Jetōb Kwōjarjar, kwe eo kwōn itok im ri kōnono ilo jota in ak raelep in. Karijer aṃ ejjab jeḷāḷọkjeṇ im ejjeḷọk mālōtlōt. Ij aikuj eok, Anij Jemem ilañ. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Āindein. Āindein Irooj Jisōs. Leḷọk elōñ utiej ñan Anij ilowaan ṃōn Irooj ilo jibboñin rainin. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan aolep, jouj im jijet. Ikōṇaan kobaḷọk ippān rikaki rein ro raar kōnono ilo raan eo ḷọk juon, inne, raan eo inne kab raan in Bōḷaide eo. Ke Ilo 6 eoon in 10 jebta in bok in Revelation, ej ba, im ear kanejnej kōn eo ej mour indeeo im indeeo, eo ear kōṃanṃan lañ kab men ko ilowaan, im laḷ kab men ko ilowaan, im lọmeto kab men ko ilowaan, bwe ejāmin bar wōr kōttar. Bwe ejāmin bar wōr kōttar. Im katak in ilo jibboñin, ilo raelepen rainin, ej pedped im itok. Āinwōt an kar ri-kōnono ilo raan in Bōḷaide kōnono kake. Ej ijjino jān 1 jebta in bok in Revelation likḷọk ñan jeṃḷọkin bok in Revelation. Rikaki in ear uññūr 1 jebta ḷọk ñan 3 jebta im juon naan in kakkōl. Āinwōt an waḷọk ilo bok in Jemes, 3 jebta im 1 eoon. Jouj im lukkuun roñjake. Jemes 3 jebta im 1 eoon. Ej ba, ro jatū, en jab elōñ iaami rikaki, ak rikatakin, bwe koṃ jeḷā kōm naaj bōk ekajet eddoḷọk jān koṃ. Inaaj bar kōnono eoon ṇe, kōnke juon warning signal ñan jabdewōt pastor. Ñan jabdewōt pastor. En jiṃwe aṃ katakin. Paul eḷak kōnono ñan Timote ilo bok in Timote ej ba, en jiṃwe aṃ katakin kōn naan in mour. Unin eo, Jemes eḷak kōnono ijeṇe ej ba, ro jatū, en jab elōñ iaami rikatakin. Etke? Uwaak eo, koṃ jeḷā kōm naaj bōk ekajet eddoḷọk jān koṃ. Amen. Okay, rikaki ro ṃōtta, kōjparok ad kwaḷọk kōn naan in Anij. Eḷaññe Baibōḷ ejjab ba ewōr bwijen Adam, jab ba ke ewōr bwijen Adam. Amen. Eḷaññe Baibōḷ ejjab kwaḷọk kōn etan lio pāleen Kein, jab ba etan lio pāleen Kein. Im rikaki in ear uññūri. Etke jej jab kwaḷọk men kein? Baibōḷ ejjab kōnono kaki. Im kōj jej tōmak ilo likio in gospel eo, im ṇa etad full gospel. Ewōr jete full gospel ilowaan ṃwiin emaroñ ba amen? Ij jab roñ, ewōr jete full gospel ilowaan ṃwiin emaroñ ba amen? En jiṃwe katakin kōn naan eo. Amen. Kiiō eḷak uwej ñan 3 jebta in bok in Revelation. Jej lo ijeṇe John, iuṃwin tōl an Jetōb Kwōjarjar, Anij ear kōmaroñ e, im Jisōs ear leḷọk ñan e Revelation eo. Eo me Daniel, Anij ear ba ñan Daniel, seal-i bok in. Eḷak waḷọk ilo raan ko āliktata, John ej lukkuun kōmeḷeḷeiki, ej ba ñan enjeḷ, wōn enjeḷ? Pastor ro, āinwōt Mato, āinwōt Kato, āinwōt Justin, āinwōt Amot, āinwōt Jeki, āinwōt Will, āinwōt Jutane, āinwōt Ermi. Ewōr jete bar pastor, āinwōt Larry, āinwōt ña. En jiṃwe katakin kōn naan eo. En jiṃwe katakin kōn naan eo. Aolep ren ba en jiṃwe katakin kōn naan eo. Hop. Kakeememej rikaki eo aṃ. Ejjeḷọk im ejāmin bar wōr kōttar. Unin eo, Anij ej itok bwe en kajiṃwe men otemjej kiiō. Ekajet an Anij ej itok wōt. Im ilo ṃool eṃōj Anij jinoe. Āinwōt an waḷọk ilo 3 jebta in Gospel John. Im 13 eoon ej kōnono āinwōt in. Im men in ekajet ñan armej otemjeḷọk. Meram emoottok ñan laḷ, ak rej yokwe marok eḷapḷọk jān meram. Ewōr jete ri roñjake emaroñ ke ba amen? Inaaj bōk jān 4 jebta im wōnṃaanḷọk. Ijo rikaki in ear bōjrak, rikaki Wilton Lakior. Ear bōjrak ilo jebta 3. Kwōjeḷā ke ilo jebta 4, kōjeañ pād juon, ewōr juon balcony juon lōñ. Eḷaññe kwōnaaj jepḷaak im riiti jebta 4 in bok in Revelation, Anij ak Jisōs ej kōnono ñan John ej ba kwōn itok ije. Im ilo eoon ṇe kein karuo ej ba kiiō, kiiō ilo Jetōb iar pād ilo raan in Irooj. Ia? Ilo balcony eo. Ijo me ej reilaḷtak im pojak in lale ta eo ej waḷọk ilo laḷ in. Ejako eklejia ilo jebta 4 in bok in Revelation. Im tōmak eo ad in. Jeban pād ilo post-millennium, ak jenaaj pād ilo pre-millennium. Rikaki Jeki, ṃokta jān aṃ kar ṃare, Rose, kwaar ke ṃane? Uwaak, uwaak. Kwaar ṃane ke? Anij eban ṃane kōj. Anij eban keeñtaan kōj. Anij eban kọkkure kōj. Etke? Lio pāleen Kraist. Ilo jebta 4 jepād ilo balcony eo ilo lañ. Im reilaḷtak im lale ta kein rej pojak in waḷọk. Kaṃṃoolol Anij ilo jebta 4. Ej ba, kiiō kiiō ilo Jetōb im lo, tūroon eṃōj likūti ilo lañ. Im ioon tūroon juon ej jijet. Wōn eo ej jijet ie? Kiiñ in kiiñ im Irooj in irooj. Jon ear pād ilo raan in Irooj. Ej ba, iar kajjioñ oktak lik bwe in roñjake ainikien eo ej kōnono ñan eō. Ak iar lo juon āinwōt Nejin Anij im eñin Jisōs Kraist. Ilo 4 jebta, ej bōk lōñḷọk Jon bwe en pojak in aluje ta eo ej waḷọk im āinwōt juon pija eo ej waḷọk ñan e. Ewōr jet ej roñjake ilo jibboñ in, emaroñ ba amen. Ewōr jet ej roñjake, emaroñ ba amen. Eñṇe jebta 4. Jon epād ilo tūroon eo an Anij im ej pojak bwe en reilaḷtak im lale ta eo ej waḷọk ilo laḷ in. Ejjab Jon wōt. Bar kwe eḷaññe kwōnaaj tiljek in mour ñan Anij. Kōpooj mour eo aṃ. Ewāween ad kōppojak ilo jar im ilo kōnono naan in Anij. Wāween eo dein jej kōpooj mour ko ad ej ilo jar im ilo kōnono naan in Anij, kōnke Baibōḷ ej kwaḷọk naan eo ej itok āinwōt dān bwe en kwaḷ im karreo mour ko ad. Bwe jen āinwōt Jon wanlōñḷọk ilo raan in Irooj im reilaḷtak jān balcony ko ilo lañ im lale ta eo ej waḷọk ilo laḷ in. Lale ilo 4 eoon, ak 5 eoon, joḷọk bōd. Ej ba im jān tūroon eo rej ilọk jarom ko im ainikien ko im jourur ko im jiljilimjuon ḷaam im kijeek rej urur iṃaan tūroon eo im er jiljilimjuon jetōb in Anij. Wōn rein? Wōn rein? Aiseia ej kōnono kake ilo 11 jebta in bok in Aiseia. Jouj im lale ippa. 11 jebta in bok in Aiseia, 2 im 3 eoon. Ewōr jet eṃōj an lo Aiseia, emaroñ ba amen. Kwōpojak in kōnono. Aiseia 11, 2 kab 3 eoon ko. Ej kōnono āinwōt in ej ba, im Jetōb in Jeova enaaj pād ioon, Jetōb in mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ, Jetōb in pepe im kajoor, Jetōb in jeḷā im mijak Jeova, im an lañlōñ enaaj ilo mijak Jeova, im ejāmin ekajet kōn an mejān loe, ak pepeik kōn an lọjilñin roñjake. Eo joñan mālōtlōt in Anij. Errein jetōb ko jiljilimjuon im ej waḷọk im Jon ej kōnono kaki ilo bok in Revelation. Ilo 5 jebta, ta ṇe ej kōnono kake? Ej ba iar lo ilo pein eo ej jijet ilo tūroon eo bok eṃōj jeje ilowaan kab ilikin im jiljilimjuon seal ko an. Jiljilimjuon seal ko an. Kōjeañ ej katak ippān doon ilo jibboñ in, ilo raelepen rainin ṃaan wōj. Kwōjeḷā ke? Eitok ḷọk 6 jebta in bok in Revelation. Ak jiljilimjuon jebta. Seal nōṃba 7 ebōjrak. Im Baibōḷ ej kwaḷọk ke ewōr juon ikōñ ilo lañ āinwōt ñe iuṃwin 30 wōt minit. Meḷeḷein ej aolep men in kajorrāān im kọkkure kein rej waḷọktok, rebōjrak iuṃwin 3 wōt iien. Etke? Jilel ko jiljilimjuon rej pojak in bōk jikier. Im bowl in illu ko an Anij rej pojak in bōk jikier. Eñin unin an ba ejāmin bar wōr kōttar. Kōnke ālikin bowl im jilel kein, jilel eo ak seal eo kein kajiljilimjuon an Anij enaaj rup im peḷḷọk im kọkkure men otemjej ilo laḷ. Ewōr jet epojak in wōnṃae Anij, emaroñ ba amen. Ewōr jet epojak in wōnṃae Anij, emaroñ ba amen. Lale kwaar pād bajjek. Lale kwaar pād bajjek. Aikuj joḷọk eḷapḷọk iien ilo men eo. Im ilo aṃ buñḷọk ioon bukweeṃ im jar, jān aṃ joḷọk iien ilo men eo. Eo me ej ṃoṇe eok im kọọte iien ko aṃ ippān Anij. Kwōjeḷā toon wōt ad poub kōn device ko ad. Kwōban jeḷā ñāāt eo Irooj enaaj itok. Kwōban meḷeḷe kōn ñilnilọk in raan eo. Im kwōban jeḷā ke jilel eo eṃōj an jañ. Kwōjeḷā ke ro rej jañin leḷọk mour ko aer ñan Irooj? Ij ba ñan eok Paul ej jeje ilo bok in Tessalonika, ilo 4 jebta im ilo 13 eoon, ke ainikien laṃōj im arkenjeḷ im jilel an Anij renaaj jañ. Kwōjeḷā ke jilel eo ñe enaaj jañ, kwōban roñjake ainikien jilel. Kwōnaaj roñjake juon ainikien jourur im jarom eo ekaamijak im kwōj jañin kar roñjake ilo mour eo aṃ. Baibōḷ ejjab kaamijak kōj. Baibōḷ ej bok eo an Anij eo me ej kōjeḷāik armej ke rej aikuj in pojak in wōnṃae ri lọmọọr eo aer. Etke? Ejāmin bar wōr kōttar ilo 4 jebta in bok in Revelation ñe Anij enaaj bōk eklejia eo an jān laḷ. Ewōr ri Kristian enaaj left behind. Ña ikōṇaan etal ilo train eṇ iṃaantata. Ewōr jete ekōṇaan etal ilo train eṇ iṃaantata, emaroñ ke ba amen? Meḷeḷein rapture. Enaaj ḷọk jañ jilel eo, epañ ḷọk lọjilñi im iroñ ainikien jilel eo. Ekwe, 5 jebta ṇe. Juon bok epeḷḷọk. Eṃōj jeje. Kajjitōk in ta eo rej jeje ie. Eñin bok an Lamb eo. Ejjeḷọk juon ej tōllọkin bwe en kapeḷḷọke im ej bōktok kōj ñan jebta 6. Jon ej ba, iar kanooj in jañ im būroṃōj im liṃo ilowaō. Etke? Ejjeḷọk juon iaan enjeḷ ro ilo lañ. Ejjeḷọk juon iaan ri kwōjarjar ro me eṃōj aer mej im wanlōñḷọk ñan lañ. Ejjab tōllọk er. Ejjeḷọk juon. Eñin unin an Jon kar jañ im būroṃōj im liṃo ilowaan. Ejjeḷọk ej tōllọkin bwe en kapeḷḷọk bok eo. Ak wōn? Kajjitōk in wōn? Uwaak eo ej Lamb eo ioon Calvary, eo me ear ettoto ioon debwāāl 2000 jiṃa iiō ko remootḷọk bwe en mej kōn jerọwiwi ko aṃ im jerọwiwi ko aṃ im jerọwiwi ko aō. Eo me eṃōj ṃane ṃokta jān ḷoktak an foundation ko an laḷ. Āinwōt an Baibōḷ kōnono kake. Ewōr juon eṃṃaan, juon rikaki. Ear kwaḷọk naan in ke Adam im Iv raar likjab ilo jikin kallib Iden. Anij ear wiwijet im itoitak im etab mejān im ejjab lo Adam im Iv. Ekwe ekōn. Naan in ej juon naan in ekōn. Anij ear jab jaje ta eo ear kōṃṃane. Ear jeḷā kōn ṃōjṇọ eo an armej, ewi? Kajoor in kāālōt. Anij ear jab kōṃanṃan armej āinwōt juon robot bwe en ba, ak ear kōṃanṃan armej, leḷọk kajoor in kāālōt ñan er. Kwōjeḷā ke naan kein iuṃwin 5000 iiō ko remootḷọk eṃōj jeje im letok ñan armej otemjeḷọk bwe ren katak im mour kaki. Etke? Ekwe, jen jab likjab. Jen jab likjab. A jen maroñ in iioon itok eo an Kraist. 6 jebta. 6 jebta. Ewōr jete eṃōj an lo 6 jebta, emaroñ ke ba amen? Ej ba, im iar lo, lale, ke Lamb eo ear kapeḷḷọk juon iaan seal ko jiljilimjuon, iar roñ juon iaan menninmour ko emān ej ba ilo ainikien āinwōt jourur, kwōn itok. Kwōn itok. Ia eo ej ilọk ie? Ñan tōrerein balcony eo ilo lañ bwe en lale ta eo ej pojak in waḷọk. Lale 2 eoon. Ta ṇe ej pojak in waḷọk? Ej ba iar lale im lo horse emouj, ippān eo ej jijet ioon lippọṇ, im ear leḷọk ñan e pālin, im ej bōk anjọ, im wōnṃaanḷọk bwe en bōk anjọ. Lale naan ṇe. Lale naan ṇe ilo eo jeṃḷọkḷọk eoon ṇe. Ej bōk anjọ, im ej wōnṃaanḷọk bwe en bōk anjọ. Jisōs eṃōj an bōk anjọ. Im armej in ijin im ekōnono kake kōn anjọ emouj, ejjab Jisōs ṇe. Ta in armej in ettōr kōṃṃane, lale. Ñe Jisōs enaaj itok jāje ilo pein. Armej ṇe ej itok lippọṇ. Ej itok kōn lippọṇ. Ta eṇ ej itōn kōṃṃane? O, ej itōn kọkkure laḷ. Ej itōn kọkkure laḷ. Im aolep men ko rej waḷọk ilowaan. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin. Ej wōnlaḷtak ilo aolepen jebta kaṇe. Ilo jebta ṇe, jebta 6. Im ilo jeṃḷọkḷọk jebta 6, ebōjrak an kōnono kōn seal kaṇe. Etke? Ej aikuj itok jilel ko im bowl ko ṃokta jān an rup seal eo kein kajiljilimjuon. Eo me men ko renana renaaj waḷọk. Aolepen men kein renana otem nana. Lale kwaar inepata ri Kristian ro. Jab inepata. Wūn eo, kwōpād ilo lañ. Eṃōj aṃ lōtlōt im pojak bwe kwōn wōnṃae ḷeo pālele eo me ej itok in bōk eklejia eo jān lañ. Kiiō ta ṇe waḷọk? Wōnṃaanḷọk wōt. 3 eoon. Im ke ear kōpeḷḷọk seal kein karuo, iar roñ men in mour kein karuo im ej ba, kwōn itok. Ej bar kūrḷọk eō bwe in ilọk in lale. Jon ej kōnono ijin. Ej ba, im bar juon horse ekilmir, meḷeḷein kōḷar būrōrō, ej waḷọktok im ear leḷọk ñan e eo ej jijet ioon bwe en bōk aenōṃṃan jān laḷ im bwe ren ṃan doon, im ear leḷọk ñan e jāje eḷap. Ta meḷeḷein naan in? Ejjeḷọk kōnnaan wa. Armej otemjej renaaj ṃan doon āinwōt tariṇae eo an Gideon. Gideon ear kōjañ jilel eo im ear kotak jāpe ko im kaalikkar kijeek eo. Kwōjeḷā ta eo ewaḷọk ñan ri Midia ro? Raar oktak im ṃan doon. Horse ṇe kein karuo ekilmir, meḷeḷein būrōrō. Bōtōktōk ej kōḷar būrōrō. Ta eo ej itōn kōṃṃane? Ej itok bwe en kọkkure armej otemjej ioon laḷ. Kein ta er? Kwōn ba rikaki, ekaamijak, eḷap aer errā ippān rikaki Will. Im rikaki ro raar jutak im ba ke bok in Revelation aikuj peḷḷọk bwe jen riiti im katak im meḷeḷe ia eo jepād ie kiiō. 6 jebta. Wōnṃaanḷọk wōt. Ekwe, eñin maroñ eṃōj leḷọk ñan e bwe en kōmālim armej bwe ren ṃan doon im bōk aenōṃṃan jān laḷ. 5 eoon. Im ear kōpeḷḷọk seal kein kajilu. Im iar roñ men in mour ko kein kajilu ej ba, kwōn itok. Im iar lale, im lo horse ekilmeej. Ilo pein an bwijmaroñ in. Ilo pein an bwijmaroñ in, lale eoon ṇe. Ta ṇe ej waḷọk? Kein bound. Kein bound. Ta eo ej itōn kōṃṃane? Kaṃṃoolol Anij kōn Donald Trump im kōn Joe Biden. Im kōjwōj kar lo oktak kein ikōtaan ḷōṃarein ruo. Eḷak itok Donald Trump, ej joḷọk aolep regulation im kadik tax im jojej anniepep im wiatak wōt. Eḷak itok Biden, e inflate wōṇāān aolep ṃweiuk im money, ak men wōt ṃōñā im kiaaj im men kaṇ āierḷọk wōt. Amen. Oktak eo ṇe. Meḷeḷein horse ṇe ekilmeej, kein bound epād ilo pein. Kwōj lo ke? Ej kōnono ej ba, oil eo, lale kwaar kọkkure. Lale kwaar kọkkure oil eo. Eo joñan aorōk in oil? Eḷap an aorōk oil. Ak kiiō ta ṇe ej itōn kōṃṃane? Etan inflate wōṇāān aolep men otemjej, ṃweiuk im ṃōñā. Kwōjeḷā ilo iien ṇe me enaaj waḷọk im jejjet ta ṇe bok in Revelation ej kōnono kake. Out of four armej, juon wōt armej enaaj ṃōñā im survive. Kōn salary eo an ilo an jerbal im bōk men eo wōṇāān jān jikin jerbal eo. Errein men ko reñamijak im renaaj waḷọk. Enaaj ḷap kwōle, enaaj ḷap ñūta. Kwōj lo etke? Eḷak waḷọk tariṇae ilo Ukraine, aolep farmer ro im remoot roko jān jikin kallib ko aer. Im ejjeḷọk rūkkat bwe ren ekkat raij men ṇe ennọtata ippān ri Ṃajeḷ. Meḷeḷein food supply ilo laḷ in ej dikḷọk im bar dikḷọk im bar dikḷọk. Etke? Farmer ro reko jān ijoko jikier. Ia rej ko ñane? Rej ko ñan jikin aenōṃṃan. Ak ilo ọjọ kein karuo ejjeḷọk aenōṃṃan. Ọjọ ekilmer. Ejjeḷọk aenōṃṃan ilo laḷ. Ejāmin bar wōr kōttar. Eḷaññe men kein rej waḷọk, renaaj waḷọk, Baibōḷ ej ba, renaaj jerọb ṃōkaj. Renaaj jerọb ṃōkaj im kọkkure aolep men in kōṃanṃan otemjej ilo lañ, ioon laḷ, im ilo lọmeto. Kajjitōk eo in. Ipād ijoke im reilaḷtak jān balcony eo ekwōjarjar im aiboojoj an Anij im lale ta ko rej waḷọk ilo laḷ in ke? Ak ij juon iaan ṃōttan ro rej koto kotak im pukot aenōṃṃan ñan eō? Uwaak eo ej aṃ. Uwaak eo ej aṃ. Joshua ear kōnono ñan ro nejin Israel, kāālōt rainin wōn eo kwōj jerbal ñane. Kwōj lo ke? Bok in Revelation ej juon signal im juon kakōḷḷe bwe armej otemjej ren kōpooj mour ko aer. Gospel Matthew. Matthew eḷak jeje ilo gospel eo an, ilo 24 jebta im 42 eoon, ej kwaḷọk naan kein. Iien eo ej itok, ejjeḷọk juon ejeḷā kake. Wōn? Jab enjeḷ ro, jab Nejin. Wōn Jisōs? Nejin Anij. Ejjab jeḷā kōn iien eo Jemān enaaj itok bwe en kōjeṃḷọk men otemjej. A ej kōnono, a Jema wōt ejeḷā kōn iien eo. Kajjitōk eo in ilo jibboñin rainin, a ilo raelep in. Eḷaññe Anij wōt ejeḷā kōn iien eo, im Jisōs Nejin ejaje kake, kab enjeḷ ro ilo lañ rejaje kake, wōn ña? Wōn ña bwe in jab kapen kāālōt eo aō rainin im mour ñan Anij? 6 jebta, wōnṃaanḷọk wōt. 6 jebta, ia ej bōjrak ie? 6 eoon. Im iar roñ āinwōt ainikien eoḷōpān menninmour ko emān, im ej ba, 1 quart in wheat kōn 1 shilling, im 3 quart in barley kōn 1 shilling. Rainin jej complain kōn wōṇāān ṃweiuk, wōṇāān ṃōñā, wōṇāān fuel. Ak ilo raan eo ñe enaaj itok im jejjet men otemjej, eklejia eo epād ilo lañ, āinwōt an jebta 4 kōnono kake, aolep ro repād ilo laḷ in renaaj iioon im witness e iien ko reppen rej waḷọk. 7 eoon. Im ear kōpeḷḷọk seal kein kāemān, im iar roñ ainikien menninmour kein kāemān ej ba, kwōn itok. Kwōn itok. Wōnṃaanḷọk wōt, 8 eoon. Im iar lale im lo horse jeperre, im ear jijet ioon etan Mej. Etan Mej. Im Hedis ej ḷoore. Im ear leḷọk ñan er kajoor ioon juon maroñ, juon ṃōttan emān laḷ, bwe ren ṃan kōn jāje, im kōn ñūta, im kōn mej, im kōn kidu, im kōn kidu ko rauia. Ba ke naan ṇe. Ear leḷọk ñan e maroñ, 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 bwe en ṃan kōn jāje. Nōṃba 1 kōn jāje. Nōṃba 2 kōn ñūta, kwōle im mej. Nōṃba 3 mej. Etke? Eḷap wōṇāān ṃweiuk, ikar ba ke ḷọk. Jān emān armej ro ilowaan juon kapijuknen, juon wōt enaaj survive. Etke? Kōḷḷā eo aer ilo Cargill ejjab maroñ in meet-i joñan wōṇāān ṃweiuk eo an tōre ṇe. Kiiō ej ba enaaj ṃan Juon ṃōttan jilu in laḷ. Ijaje kuṇaan ke jeḷā men in. Bōnbōn ko āliktata an United Nations ear kaalikkar ke ewōr 7.8 billion armej ro rej mour ioon mejān laḷ in an Anij. 7.8 billion armej. Ejjab kwe wōt ilo laḷ in. Ebar wōr armej. Im juon ṃōttan jilu ej 94 million in population eo enaaj mej ilo tōre ṇe. Jerbale ñe kwō kōṇaan jerbal im etale. 7.8 billion, ajej 1.3, enaaj ḷọk waḷọk 94 million armej ro renaaj mej. Kajjitōk eo in repojak ke in wōnṃae ri lọmọọr eo? Ke ak wōnṃae juon ri ekajet? 7 jebta. 7 jebta. Joḷọk bōd, kōjeañ kabōj jebta ṇe. 10 eoon. Im raar laṃōj ilo ainikien eḷap im ba, O karo ekwōjarjar im eṃool, ie toon kwō jab ekajet im iden-oṇe kōn armej bōtōktōk ioon ro rej jokwe ioon laḷ. Im ear leḷọk ñan er otemjej nuknuk remouj. Im ear ba ñan er bwe ren kakkije bar jidik iien ñan bar eo, ñan tōre eo karejar ippāer, im ro jeier im jatier renaaj ṃan er, āinwōt rein renaaj kaṃōjḷọk aer etal. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Armej rein rej laṃōj kōn ainikien eḷap kōn lọmọọr im kajjitōk bwe Anij en lọmọọren er. 7 jebta. Naaj kajjioñ bwe kiiō eṃōkaj, eṃōj an mootḷọk adeañ awa. Ilo 7 jebta ej kaalikkar kōn 144,000 ro renaaj mour wanlōñḷọk jān laḷ bwe ren iioon ri lọmọọr eo. Ewōr juon kabuñ im iban ba etan ilo jibboñin rainin. Ej tōmak ke 144,000 wōt armej renaaj mour. Kwōjeḷā iar jepḷaak likḷọk ñan bok in, ejja bok in Revelation wōt ilo 4 jebta. Im jerbale, āinwōt ear ba, 40,000 ko, alen 40,000 ko rej jutak iṃaan tūroon eo an Anij im nōbar e. Kwōjeḷā, iar jerbale kōn 10,000, a 10 million, a 10,000, joḷọk bōd. 10,000 koḷọk 10,000 equal 100 million. Eṃōj an obrak lañ kadede. Ñan ro rej tōmak ke 144,000 wōt armej enaaj mour. Ewōr jet ej tōmak ke 144,000 wōt enaaj wanlōñḷọk jān laḷ ilo eñtaan eo eḷap. Ña ij jab tōmak. Kwōjeḷā ke un eo ipād ijo kadede. Im jar eo aer raan otemjej āinwōt an rikaki in uñūri. Ri Kristian ro rej aikuj in jerbale lọmọọr eo aer ilo raan otemjej. Ta meḷeḷein? Paul in ñe kwōnaaj kiki bok in, ilju ej jibboñ kwōnaaj aikuj rujḷọk ilo 5 awa jimmarok im jar āinwōt an Devid jar ej ba inaaj kajiṃwe aō jar ñan eok. Eñin wāween ad jerbale lọmọọr eo ad. Jej jar im kajjitōk ippān Anij bwe en kakāāl mour ko ad. Kwōjeḷā ke? Boñ, ikar etetal im jet armej raar kaninij. Im naan in kaninij eo eriiñ ijo a. Eriiñ. Im Baibōḷ ej ba jerbale lọmọọr eo aṃ. Iar jar im Irooj ear bōkḷọk. Kiki im ḷọk rūtto kiiō jibboñ ebar riiñ ejja naan eo wōt. Ibar jar im kajjitōk ippān Irooj bwe en bōkḷọk. Wāween dein ad jerbale lọmọọr eo ad. Jar im riit naan in Anij. Un eo. Ekwe. Jen jab naaj ḷaan wōt wōt. 144,000. Eñin tōmak an jet. Im eḷaññe tōmak eo aer in, ekwe, I'm sorry. Eobrak lañ kadede ñan er. Eṃōj an obrak 100 million kiiō. Ak Baibōḷ ejjab kōnono kōn armej ro āinwōt kwe im ña. Ilo jebta 7. Kwōjeḷā wōn rein ej kōnono kake er? Ej kōnono kōn ri-Ju ro. Ri-Ju ro. Etke laḷ in eḷap an kōtōtō im matōrtōr ippān Israel? Apple eo ilo ijin mejān Anij. Raorōk. Anij ear kāālōt Abraham. Inaaj kajjitōk eok āinwōt juon laḷ. Ejjab āinwōt juon bwij. Ej ba āinwōt juon laḷ. Im kwōnaaj aō ri kōnnaan eo enaaj bōkḷọk naan eo aō ñan ṃōttan ko āliktata ilo laḷ. Kwōjeḷā ke mej eo an Jisōs? Meñe ilo laḷ kaṇ an ri pagan, im ilo laḷ kaṇ an Muslim, ak rej celebrate jerkakpeje eo an Jisōs. Etke? Anij ear kāālōt er. Im jān ineen Abraham Jisōs ear waḷọk tok. Im eñin 144,000 armej ro renaaj wanlōñtak jān eñtaan eo eḷap bwe ren iioon Ri Lọmọọr eo aer. Kaṃṃoolol Anij. Lale ippa. Lale ippa. Ej kōllaajrak ilo 8, a ilo 3 im 6 laḷ wōj ñan 9 eoon. Kōn bwij kein otemjej an Israel, bwij ko 12 an Israel. Im kōn jete enaaj wanlōñḷọk jān juon bwij? 12,000. Ñe ej iṃaō lale Baibōḷ ṇe. 12,000 jān juon bwij. Im jān 12 bwij ej uñ 144,000. Eñin men eo jebta 3 ej kōnono kake. Kiiō ejjab bōjrak ijeṇe. Ejjab bōjrak ilo ijeṇe wōt ikijjien 144,000 ṇe ej ba. Ālikin men kein ilo 9 eoon. Ālikin men kein iar lale im lo jar eḷap eo ejjeḷọk armej emaroñ in bwini er jān aelōñ otemjej, iaan bwij otemjej, im ri lowabjen otemjej, im kōnono otemjej, rej jutak iṃaan tūroon im iṃaan Lamb, kōṇaki nuknuk ko remouj ilo peier, im palm ko ilo peier. Rej itok bwe ren join tok ippān jarlepju eo ej uwe lañ. Jete oraer? Baibōḷ ej kwaḷọk ke ejjeḷọk emaroñ in bwini er. Relōñḷọk jān joñan population eo ilo laḷ in. Ta ṇe rej kōṃṃane? Rej laṃōj ilo ainikien eḷap im ba, lọmọọr ñan amwōj Anij eo ej jijet ioon tūroon im ñan Lamb. Eñin men eo rej kōṃṃane ilo lañ. Rej leḷọk utiej im wūjtak im nōbar im aiboojoj ñan Kiiñ eo ej jijet ioon tūroon eo an. Men eo ikōṇaan jeḷā kake in. Etke raar itōn laṃōj ilo iaḷ ko an Jerusalem ilo iien eo Jisōs ej deḷọñtok im ba Hosanna? Meḷeḷein naan in Hosanna ej lọmọọr kiiō. Im eñin men eo rej laṃōj kake ilo lañ, ilo tōre ṇe, lọmọọr ñan amwōj Anij im ñan Lamb eo. Wōn Lamb eo? Jisōs. Eo Baibōḷ ej kōnono kake ke ear bōkḷọk an laḷ jerọwiwi. Im Jon ej kōnono ilo 1 Jon, 1 jebta in bok in Gospel Jon, im 29 eoon Jon ej ba, lo Lamb an Anij eo ej bōkḷọk an laḷ jerọwiwi. Kwōjeḷā aolep men kein rej waḷọk ilo jebta kein, kōn jilel kein jiljilimjuon, kōn bowl in illu kein an Anij jiljilimjuon, im kōn seal kein jiljilimjuon. Ejāmin bar wōr kōttar ñan e. Bōlen inaaj bōjrak ijin. Ak kajjitōk aō in ñan eok ilo jibboñin rainin. Kwōpojak ke? Kwōpojak ke? Kwōjeḷā ke itok an Jisōs Kraist ejjab ettoḷọk, eñṇe ṇe wōt iṃaan kōṇaan ijeṇe. Ruṃwij wōt aṃ bōl ak kwōnaaj lo aiboojoj eo an Anij. Ejjab etto jān kiiō. Aolep tariṇae kein rej waḷọk ilo laḷ in, ededeḷọk an Baibōḷ kōnono kaki. Ñūta kein im eñtaan kein rej waḷọk, nañinmej kein im mour epen rej waḷọk, rejjab waḷọk kōn ke jide. Ak rej waḷọk kōn ke Anij eṃōj an likūti ilo calendar eo an. Im ilo timetable eo an Anij, kaṃṃoolol Anij. Eḷaññe jenaaj tiljek im mour ñan Anij, jenaaj iioone. Ri Kristian ro, eḷaññe ewōr juon men epen ej waḷọk ñan eok, lale kwaar complain kōn rikaki eo aṃ. Lale kwaar complain kōn tikōn eo aṃ. Lale kwaar complain kōn ri tōl eo ilo department eo kwōj jerbal ie. Reilọk ñan Anij. Reilọk ñan Anij. Lale kwaar etal jān eklejia eo kwōj jerbal ie, eḷaññe ewaḷọk juon men epen. Kwōjeḷā etke? Ewōr juon men eṃṃan ej pojak in waḷọk itujab eo rōjañ. Anij ear kōṃanṃan armej. Im ear jab kōṃanṃan er black and white. Ear kōṃanṃan er color. Ewōr jete ekōṇaan alwōj ilo TV rot ṇe me black and white? Ejjeḷọk. Kōjwōj kōṇaan alwōj ilo HD. Color, men kaṇe ioḷọk wōt. Āindein Anij, kōjwōj wāween juon jān doon. Deacon David Petueli, eoktak kōḷmānḷọkjeṇ im wāween mour eo an jān ña. Ak kwōjeḷā ke men eo in, ejjeḷọk mour ippān doon, dibuk men kein reppen, jej waḷọk tok ilo aiboojoj. Anij ej kallimjek juon men eo eṃṃan. Amen, Deacon Paul? Lale kwaar eṃṃakūt jān eklejia eo kwōj jerbal ie. Pād wōt im jipañ rikaki eo aṃ. Etke? Kōjeañ ar bar katak ilo jet iien ko remootḷọk, māāl jemjem māāl. Okay. Kaṃṃoolol Anij, jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij ilo jibboñ in rainin. Ibōjrak ilo 7 jebta. Ikar kōṇaan wōnṃaanḷọk wōt. Bwe en waḷọk ta kein rej waḷọk ilo aolepen jebta kein. Bwe en kajejjet kūr in naan in ejāmin bar wōr kōttar. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñ in rainin. Jouj maroñ ke jiṃor jutak ippān doon im jen al im nōbar Anij. Kwaḷọk ad kaṃṃoolol im kautiej ilo jibboñ in rainin ilo aō kōpeḷḷọk ijin ṃaan ṃokta jān ad itok ñan kōṃṃane iien kōjeraaṃṃan in. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin kwaar roñjake ta eo jekar kōnono kake jān jọteen in Bōḷaide eo ṃaantak ñan kiiō jibboñ ak raelepen rainin? Kwōjeḷā men eo eṃṃantata ñe kwōj kōpooj būruōṃ im mour eo aṃ. Men eo eṃṃantata in eḷaññe kwō pojak. Elōñ iaad ilowaan ṃwiin jej jerbal im kapetaklik ko ad repojak iien otemjej. Etke? Eḷaññe jemej, ajri ro nejid im jibwid tokālik, ren ameni. Jej kōpooj Social Security eo ad. Jej kōpooj juon joortoklik account ilo bank. Bar ta, jej invest ilo jabdewōt men eo jemaroñe. Bwe ajri ro nejid ren bōk tokjān men eo jej invest e. Anij ekōṇaan bwe kwōn invest e mour eo aṃ ilo lañ. Kwōpād ke ijin ilo jibboñ in rainin? Ilo ad al im nōbar Anij, iien eo epaak im ejjeḷọk eṇ ejeḷā an naaj jepḷaaktok. Jen al ippān doon ilo al in. Ilo an aolep naaj kilōk. Ilo ad pād ilo juon mejatoto in kabuñ ilo jibboñ in rainin. Iien in ej aṃ. Iien in ej aṃ. Itok ñan Jisōs im leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj ilo jibboñ, ilo raelepen rainin. Ṃokta jān an kilōk iien in. Bōlen, bōlen, bōlen naaj ṃōj ṇo jar in ak jilel eo ejañ. Im kwōtūm im pād wōt ilo laḷ in. Ak emaroñ bōlen ilju. Ak emaroñ bōlen lukwōn boñ in. Jisōs Nejin Anij ej ājiñāāt eo Jemān enaaj itok bwe en kūr eklejia eo jān laḷ in. Wōn ña bwe in meḷeḷe im jeḷā kōn iien? Itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs. Jen pād iṃaan mejān Anij ilo ad kabuñ ñan e ilo jibboñ in rainin. Ij jab kajjitōk bwe kwōn kajjitōk peiṃ. Ij kajjitōk bwe kwōn bōk aṃ anemkwōj. Peran im wōnṃaantak, tepil emaroñ ṃoṇe eok ilo jibboñ in ak ilo raelepen in. Ak ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōk aṃ peran im itok. Ijeḷā ke ewōr ilowaan ṃwiin kwaar kobatok ilo iien in. Ewōr ilowaan ṃwiin. Im ej jañin leḷọk mour eo an ñan Jisōs. Iien in ej aṃ. Itok ñan Jisōs. Jab kapen būruōṃ āinwōt ilo abjek eo. Raar kapen būrueir im Anij ear kọkkure er. Ilo raan in ekajet, ilo āne jeṃaden. Brother and sister, itok. Meñe kwe ḷōḷḷap ak lōḷḷap, ak ri-ṃadded, ak eṃṃan, ak kōrā, ak jiroñ, itok. Kōm naaj jar ippaṃ im tōl eok ilo jibboñin rainin. Kotak ainikien im nōbar Anij ilo jibboñin. Praise the Lord. Ñe Kraist Jisōs. Aolepen doon ilo chorus ṇe im kotak ainikien im nōbar Anij. Aet, eñin unin an itok. Enaaj ejjeḷọk. Enaaj ejjeḷọk. Kwōban būroṃōj. Kwōban liṃo, kwōban jab. Iien eo aṃ in. Itok im leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Ewōr ke enaaj bar kōṇaan kobatok ijin? Kōrā in rūkaki ro, jouj im itok. Ej peḷḷọk wōt ijin ṃaan. Brother, aṃ iien in, sister, aṃ iien in. Ejjeḷọk bar iien kōttar. Eban wōr ke? Eban wōr ke juon ekōṇaan leḷọk mour eo an ñan Irooj? Bar juon alen ilo chorus ṇe. Eñin unin an itok. Iien eo epaak. Ej itok kiiō. Ej itok kiiō. Hallelujah. Nōbar Irooj. Bar juon ippān doon. Bar juon ippān. Ej itok. juon eṃṃaan an tōre ippān rein rej itok. Jutak jān joñan pād im jibadek. Ej iien eo aṃ in. Ej iien eo aṃ in. Emaroñ ke juon? Emaroñ ke juon? Jab kapen būruōṃ. Eñin pepe eo kōnono. Itok jān joñan pād in. Hallelujah. Bar juon ippān doon, ej itok. Hallelujah. Koṃṃool Anij. Koṃṃool kōn naan eo aṃ juon rainin. Hallelujah. Nōbar eok Irooj. Koṃṃool Anij. Koṃṃool Irooj. Kwōjeḷā, unin kōnono in ejjab juon unin kōnono eo me enaaj ba, ej itok jān ñan kōj. Juon wake up call eo Anij ekōṇaan jiroñ eok ke eḷaññe enaaj itok im ejāmin bar kōttar. Im ij jab jeḷā ta kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ kōn unin kōnono in, ak rūkaki rein raar kōnono kake jān raan juon ñan rainin. Jemaroñ in lo ta eo Anij ej kwaḷọk. Eḷaññe kwe eo juon im epād ḷōmṇak in ippaṃ, kwaar likjab ñan roñjake, iien eṃṃan. Bwe ñe kwōkōṇaan kobatok ippān kōrā rein ijin, itok jān joñan jutak im kobatok ippāer bar juon alen. Ṃokta wōt jān an naaj kajeṃḷọk iien in. Bar wōr ke juon? Bar wōr ke juon? Kwōjeḷā elōñ iien eḷaññe ej itok ḷōmṇak kein ilo ad roñjake im eñjake ta eo Anij ej kōnono ñan kōj, ri kaki rej itok ekanooj in jeḷā kilen bwe enaaj kōṃṃan juon wāween eo emaroñ in bōkḷọk kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ jān pepe eo Anij eṃōj an jiroñ eok. Im eḷaññe ewōr juon in āliktata, kwōj itok jān jea eo kwōj pād ie im itok ñan ijin. Ak ijo kwōj jutaki. Kaṃṃoolol Anij. Jouj maroñ ke kobrak lowaan ṃwiin kōn kabbokbok ainikien, kabbokbok ñan Irooj. Kōm nōbar eok. Kōm kaṃṃoolol eok. Utiej, aiboojoj, tōllọk im ba, ri lañ, ri laḷ, ri iuṃwin laḷ, ren lewōj utiej kab aiboojoj. Koṃṃool kōn Superintendent in Jemām Anij. Acting Superintendent Irooj. Secretary kab treasurer eo ear jab itok. Kōrā in pastor rein im kōrā in rūkaki in. Im aolep rūkaki rein ṃōttam Anij. Kōrā in rūkaki rein. Overseer in Jemām Anij. Juon eo im ej pād kōn elōñ nañinmej ilo mour eo an. Elōñ iien Irooj ña ij kallimjeke ilo juon wāween eo ij lo ke ej juon eṃṃaan in kijenmej. Meñe nañinmej ej jelōte. Ak Irooj ej jañin ḷōmṇak in ebbeer. Koṃṃool kōn kūr in an aṃ ñan e Anij. Barāinwōt kōrā in rūkaki in Jinaman Jela Samuel Anij. Koṃṃool kōn pepe eo aṃ. Koṃṃool kōn karōk eo aṃ. Jar Irooj. Jān iien in, ālikin am roñjake elōñ naan ko im katak ko, ij tōmak būruōm kab ḷōmṇak ko aṃ. Renaaj etal ekkar ñan ta eo Anij kwōj jiroñ im kōnono. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O rabasandarabai. Rosandarabai, rabasa. Hallelujah, hallelujah. Koṃṃool Anij. Koṃṃool. Kalōktōlọk Anij. Kalōk kōn pepe eo aṃ eñin ruo iaer Anij. Kwōj ijjino ilo pepe eo aṃ. Im ilo ta eo kwōj kōṇaan Anij. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Ilo kajjitōk ippān rūkaki rein bwe ren to im kōṃṃan kōjeraaṃṃan eo an aolep opija rein ilo kajjitōk ippān rein. Superintendent Will, bōk jān ijin wōnṃaanḷọk im kōṃṃan kōjeraaṃṃan eo an rein. Im Secretary Junior, Miro eṃṃool. Jouj im jijet ippān doon. Jete ej ṃōṇōṇō kōn naan eo? Kaṃṃoolol Anij jej pād ilo iien ko āliktata. Im jerbal in tōl ejjab pidodo. Jerbal in tōl ej juon jerbal eo epen. Im jej aikuji aolep bwe juon wōt armej eban kōṃṃane jerbal eo. Kaṃṃoolol Anij kōn an kūr im kāālōt kōj. Im ri tōl rein ami ilo jeṃdoon in ilo Kajoor Wōt Wōr Jeṃdoon. Kōmij naaj Reverend Kijmelañ naaj jipañ doon ilo tōre in ak bar juon alen. Kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ in itok ñan ijin bwe jen kaṃool juon jerbal ej pojak in jino. Im eklejia eo ri tōl rein reban make kōṃṃane jerbal eo. Rej aikuji koṃ bwe en tōprak jerbal eo. Im ri tōl ro ṃōttameañ, jej aikuji armej ro bwe en wōr tōprak. Jerbal in karijer ekar waḷọk ilo mour an Jisōs. Ear aikuji ri kaḷoor ro, im ri kaḷoor ro rekar aikuji Jisōs. Joñak eo eṃṃantata ej Jisōs. Ḷoor joñak in mour eo an. Baibōḷ ej ba ilo bok in Pilipai 2 jebta 5 im 8 ej ba, ear make kōttāik e im ear jab ḷōmṇak Anij men in nepije. Ear erom ri karijer bwe en tōpar men in aikuj eo. Eḷaññe jenaaj bōk būruon Anij, būruon Kraist enaaj pidodo ad tōpar men in aikuj eo ñan laḷ in. Ewōr jete ej errā en ba amen. Juon ri tōl, ejeḷā jilu men ko juon ri tōl ej kōṃṃani. Elōñ men ko kōj emaroñ kar katak kake. Ak juon ri tōl ejeḷā ia eṇ ej etal ñan e. Juon ri tōl, men eo kein karuo, ejeḷā wāween tōpar ijeṇ ej etal ñan e. Im āliktata, juon ri tōl ejeḷā ke armej ro tōl er rej ḷoor tōl eo an. Im ejjab pidodo ej bōk dān in kōmjaaḷaḷ. Ej bōk jar im katak naan eo. Jete enaaj pād ilo jar en ba amen. Koṃij eddouk armej rein im jerbal kein, im koṃ naaj jutak. Naan eo rikaki in ekar kwaḷọk, ejjab elōñ iaami ej rikaki, kōnke enaaj ḷap ekajet. Reverend Jackie Lapin, āinwōt juon chairman an jeṃdoon in, in charge, kwōj in charge ñan aolepen rein im kwōj bōk eddoier. Im aolep rikaki ro ṃōttaṃ ilo jeṃdoon in. Jej aikuji doon ñan jerbal eo. Koba ippān doon, jerbal ippān doon, karijer ippān doon, kōttāik kōj, iọkwe Anij im iọkwe ri tūrūd. Elōñ men jen kar kwaḷọk im jen kar kōmeḷeḷeiki, jen kar, ak iọkwe Anij ṃoktata im iọkwe ri tūruṃ. Im enaaj tōprak jerbal eo. Kaṃṃoolol Anij ilo iien in āinwōt letok ñan kōmjel bwe kōmjel in kōṃṃane ekkapit im kōjeraaṃṃan in. Ij kajjitōk ippān rikaki Reverend Chester Latdik bwe en kūr ṃoktata ri tōl ro an ri ṃṃan rein. Eḷaññe opiij ko kein ilo kajoor wōt wōr, opiij eo ṃoktata ej an CA, kōrā, eṃṃaan, kab executive committee eo an jeṃdoon in. Im media kab music. Ñe rikaki in enaaj kūr etaṃ, kwōnaaj jouj im jutak. Im ñe emaroñ ke kajjitōk ippān rikaki in bwe en ṃokta kūr media rein kab music rein kab ri ṃṃan rein. Jouj im wōnṃaanḷọk. Jouj im kab jutak. Jān Christ Ambassador, President Baldwin Lewin, Vice President L. Anrak, Secretary Joshua Lang, Treasurer Elia Anrak, Song Leader Dion Pikajele, Jamie Diprum, CA Director, Pastor Matthew Pikajele, im CA Deacon Danny Abija, Praise and Worship Leader, Director Cheryl Matthew, Media Director Deacon Lamin Lamin. Kajjitōk ippān Reverend Ronald Matthew Junior bwe en jar kōn ri tōl rein ilo department kein. Jouj im maroñ ke ḷọk ṃaantak peid ilo jibboñōn in raelepen in ñan ri tōl rein an ri ṃaded kab music im media. Ro rejeḷā jar, kobatok ippa ilo ad jar im ajeḷọk rein ilo jibboñōn in im kajjitōk bwe Anij en kōjeraaṃṃan er, tōl eo aer ilo iiō kein ṃaan wōj. Anij Jemem ilañ, kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok ilo raelepen in. Koṃṃool kōn pepe im kāālōt ko aṃ, im koṃṃool kōn kāālōt ko, vote ko relōñ ear bōk jān kajjojo iaan rein, kab kāālōt ko kōm kar kāālōt ñan rein me rekkar ñan position kein bwe ren bōki. Kōn men in Irooj Anij Jemem ilañ kōmij itok ñan eok. Iṃaan meja ej jutak media im music im opiij in an ri-ṃande rein kab rikaki im tikōn rein me rej jerbal ippān ri-ṃande rein. Bwe kwōn jouj im jipañ er. Jemem ilañ, en jab ijin wōt ilo state of Arkansas, ak ilo aolepen central Midwest in. Kōmin maroñ, ren maroñ in kōṃṃane im impact e aolep jukjuk im pād ko an ri-Ṃajeḷ ro me rej pād ilo jukjuk im pād kein ilo region in an kajoor wōt wōr. Anij Jemem ilañ, kōmij jaje waj er im kajjitōk bwe kwōn leḷọk eḷap mālōtlōt im laḷe im jipañ er ilo tōl ko aer. Eḷaptata music kab media ilo aer kadiwōjtok audio kab visual kein. Bwe Anij Jemem ilañ jabdewōt eo ej roñjake im alwōj en eñjake ñillitokin naan eo aṃ ej diwōjḷọk. Gospel eo eṃool im ejjeḷọk kabodān ñan e. Jipañ kōm im aolep rikaki rein ṃōtta bwe ilo am kwaḷọk ilo live stream kein, kōmin kōnono ekkar im en jejjet kōn naan eo aṃ Anij Jemem ilañ. Bar juon alen, ijaje waj director in an media, Deacon Lamin, director in an music, Gerald Matthew, im aolep ri-ṃande rein, opija rein aer, kab rikaki Mato Pikajele im Deacon Danny Abija, ñan tōl im kōjeraaṃṃan eo aṃ ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Amen. Amen. Maroñ jijet. Jen itok kiiō ñan opiij eo an PK, COBA, JPT, Kajoor Wōt Wōr Jeṃdoon. President Valentina Lakapol, Vice President Rosalyn Rakinmeto, Secretary Maria Mea, Treasurer Ty Lawin, Song Leader Aniti Lamot, Song Leader Deborah Madu. Opiij an JPT, President Deacon David Rakinmeto, Vice President Deacon Jordan Kellen, Secretary Deacon David Petueli, Treasurer Deacon Jim DeBrom, Activity Coordinator Deacon Pali Lemot. Ālikin vote im jar, ri tōl ro an department kein an eṃṃaan kab kōrā. Jen jar kake er. Ej maroñ ke errā ippān doon. Anij Jememej ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo iien in. Ālikin am roñjake juon naan through karijeraṃ, kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok bwe ilo iien in kōmij itok bwe kōmin kaṃool ālikin vote im ālikin jar. Ejejjet im alikkar ri tōl rein an department kein ruo ilo jeṃdoon in an Kajoor Wōt Wōr Jeṃdoon. Rein renaaj eṃṃakūt im tōl jān rainin im wōnṃaanḷọk ñan kōṃṃane jerbal eo aṃ Anij. Department kein an kōrā, kōrā ro kwaar kūr er im kōjenolọk er ilo iiō in im wōnṃaanḷọk im ilo epepen in ejjab jide im ejjeḷọk kajjidede. Jān president eo ḷọk ñan activity coordinator eo ak song leader eo, eṃōj kūri bwe ren kōṃṃane jerbal. Kōn men in, Irooj, ña ij jar bwe kwōn leḷọk ñan er maroñ im kajoor im kōmaroñ er ñan kōṃṃane jerbal in an kōrā ilo aer naaj karijer ippān department ko jet ilo doulul in an Kajoor Wōt Wōr. Leḷọk mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ñan tōl kōrā ro ilo jukjuk in pād in im kōrā ro rej luuji mour ko aer. Leḷọk ñan er eḷapḷọk vision bwe ren reach out im tōpar kōrā ro im rej jojolāār im ejjeḷọk men eṇ rej kōṃṃane ilo awa in. Jememej ilañ, lewōj department in an pā eṃṃan kabjere bwe kwōn kōjeraaṃṃane im lutōk aṃ Jetōb Kwōjarjar ioer. Ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Department in an eṃṃaan, jepak pein doon, ṃokta jān ḷoñtak ko an laḷ, kwaar kūr im kōjenolọk ālikin vote im ālikin jar, alikkar eṃṃaan rein rej ḷoñtan jerbal eo ñan kōṃṃan im jutak likin department kein im jerbal eo ilo kajoor wōt wōr. Kōn men in ña ij jar kōn president eo ḷọk ñan song leader ak activity coordinator rein bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan er, kōmaroñ er ñan kōṃṃane jerbal in. Lutōk aṃ Jetōb Kwōjarjar, leḷọk mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ñan rie im jutak likin ri tōl rein ilo kajoor wōt wōr jemdoon. Kōṃṃan bwe Jememwōj ilañ en kwe eo ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar, ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Jemaroñ ke ba amen? Jouj im jijet. Inaaj leḷọk ñan Reverend Kijemeḷañ Samuel bwe en itok in kōṃṃane ekkapit eo an executive committee eo an kajoor wōt wōr jemdoon. Ṃool rikaki. Kaṃṃoolol Anij ilo iien in bar juon alen. Ij kajjitōk ippān rein ilo kajoor wōt wōr jemdoon. Kajoor wōt wōr jemdoon, ej ba executive office in an doulul in Midwest. Kajoor wōt wōr jemdoon, eñin iien eo jaar jerṃaantak kake im kijenmej iṃaan mejān Anij kake ñan iien in bwe jen wōnṃaanḷọk im naaj kōṃṃane iien kōjeraaṃṃan in aer āinwōt ad wōj witness e. Iien in, iien kōjeraaṃṃan in ippāer ilo raelepen rainin. Im ñe inaaj kajjitōk ippāer, renaaj jouj im naaj bar kobatok ro karijeraer. Renaaj itok im likier ñe kōmij rikaki rein naaj jar kōn kajjojo iaami ilo iien in. Im inaaj kajjitōk ippān chairman eo, Reverend Jackie Lapin im eo karijeraṃ. Emaroñ jouj im jutak itok ñan jouṃaan. Eṃaantak jidik im bar juon ṇe. Kōrā in rikaki Rose. Vice chairman eo an ej itok ñan Reverend Amos Jawech im eo karijeraṃ. Bar wōnṃaantak, kōrā in rikaki. Ri jeje eo ej itok ñan Reverend Justin Ladrik. Eo karijeraṃ. Ri lale ṃani eo ej itok ñan Reverend Kato Anien im eo karijeraṃ. Emaroñ bar skip tok ñan ioḷap ṇe, eḷap meḷeḷe an jar. Im eo karijeraṃ. Im ḷeeṃṃan ro rej jerbal ippān executive in, office in, Deacon Ṃwea, Tim Ṃwea, emaroñ bar itok ñan jourajat. Eo karijeraṃ, emaroñ bar jutak likin. Ejja āinwōt laajrak in. Deacon Paul Melōñ. Bar line up ijo. Im āliktata Deacon Tommy Tarkio. Eṃṃan. Im eo karijeraṃ barāinwōt. Eo karijeraṃ. O, eṃṃan, koṃṃool. Ekwe, āinwōt ad wōj reiṃaantak im ilo ri tōl rein ami wōj, ilo kāālōt an Jetōb Kwōjarjar bwe erro ren bar tōl kōjeañ. Kōjeañ ej ḷoor wōt ṃōṇōṇō eo an General Council ej lōñ adeañ Jemān-āe bwe jen ḷoor iuṃwin ruo iiō term. Ḷeḷein 2026, ebar iien ekāālel. Ak ilo iiō kein ruo, renaaj bōk jerbal in tōl ilo kajoor rot wōr. Jete ri eklejia renaaj jutak likin ri tōl rein ami? Jete? Iadwōj. Amen ke? Amen. Ekwe ñe jemaroñ jutak ippān doon. Kaṃṃoolol ke jenaaj jutak likier ilo tōl ko aer. Ṃool epen jerbal in tōl. Ñe ewōr ṇaer, face er ilo iọkwe. Amen ke? Im jab blah blah, leak out information. Bwe enaaj men in kajjirere ñan tōl eo an Anij ippān ri tōl rein kwaar kāālōt er. Kōn kōṇaan an Anij. Ak kwōkōkure tōl eo. Kwōkajjirere, ba ṇaer. Ak face e. Im jab leak out information ko rejjab ṃool. Jọọb eo wōt inside. Ilo wa. Amen. Ñe jerbal ippān doon. Ṃool ri tōl rein elōñ iien rej kōmjaaḷ. Epen. Elōñ iien kōmij likūt ilo kōm ta ṃool tōl eo in kōmij tōl kake ke elōñ iien rej jab pokake kōm. Elōñ iien rej kowaan kōm. Elōñ iien rej jab roñjake kōm. Ak communication aorōk tata. Kōmij aikuji koṃ. Āinwōt ṇe eban ba ij jab aikuj eok pā. Amen. Ekwe āindein an ri tōl rein aikuji koṃ ri eklejia. Im āinwōt ami, am bar aikuji koṃ. Jouj jej aikuji doon. Ak kaṃṃoolol Anij, kajjitōk ippān rikaki Will ñe emaroñ jouj im jar. Eṃṃan. Koṃṃool Junior. Inaaj bar kajjitōk ippān rikaki ro ṃōtta ilo jeṃdoon in. Aolep pastor ro, ro karijer, koṃ maroñ jouj im itok im jipañ ijin ṃaan. Kōmij bar aikuji bar koṃ ri kapit. Amen. Aolep pastor jouj im wōnṃaantak. Bar ro karijer ami ñan kōrā rein. Enaaj kajjojo iaer. Jouj im kijenmej eo jidik. Raan eo āliktata in. Rikaki Will. Wōnṃaanḷọk wōt im itok im likūt peid ioon Reverend J.K. Lapin āinwōt juon chairman. Eklejia bar jar ṃaantak. Jouj jar kōn, jouj jar kōn Reverend J.K. im eo karijer eo. Hallelujah. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo iien in ilo am itok kiiō ñan likūt peim ioon ri tōl rein ilo jeṃdoon in, executive committee eo in, eo me renaaj tōl jeṃdoon in, eklejia kein ilo jabdewōt ṃakūtkūt ko rekkar kōn men in ālikin jar im vote rikaki J.K. Lapin eṃōj likūti bwe en juon chair ak chairman ñan doulul in an kajoor wōt. Letok ñan e maroñ im kōmaroñ im kakajoor eo aṃ Jetōb Kwōjarjar ilo mālōtlōt im ilo jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ Jisōs. Jetōb Kwōjarjar ñan an kōṃṃane jerbal in ilo an tōl doulul in, executive rein ṃōttan, kōrā in ippān ña ij jar kake, eo enaaj jutak ilikin ilo jabdewōt ṃakūtkūt im jerbal ko ñan kōpooj rūkaki in bwe jerbal kein ilo jeṃdoon in ren innitōt im wōnṃaanḷọk ilo an wōnṃaanḷọk im tōl. Im men in ña ij jar kōn erro bwe kwōn kōjeraaṃṃan erro, ajri rein nejierro, ajri rein jibwierro, eklejia eo rej lale im jabdewōt ṃakūtkūt ko im jabdewōt vision ko Irooj kwōnaaj likūt ippān. Ij lewōj Reverend Jackie Lapin āinwōt juon chairman an Kajoor Wōt Wōr ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar, ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen. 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 Kajjitōk ippān rūkaki Junior bwe en jar rūkaki Reverend Amor. Jouj bar itok ippān doon, im errā ippān bar eklejia ro. Ilo ami jutak wōt im bar errā tok ilo naan in jar kein am. Ijin ṃaan eḷaptata Vice President Reverend Amor Jawes im karijeran. Jen jar. Hallelujah. Anij Jemem eo ej lañ, ej pād iṃaan meja rūkaki Reverend Amor Jawes im kōrā in rūkaki eo ippān. Wasmi. Koṃṃool kōn karōk in pepe ko aṃ im kāālōt eo aṃ ālikin bōk ilo jar im ālikin kōṃṃane ilo ekkāālel vote ko raan in kar. Rūkaki Amor Jawes enaaj vice chairman ak vice president eo an Kajoor Wōt Wōr ilo aolepen allōñ, raan, iiō kein rej pād tok iṃaan. Jemem ilañ, ij aje wōj Reverend Amor im Wasmi Jawes ñan tōl im kōjeraaṃṃan eo aṃ. Kōjparok er jān jabdewōt nañinmej, letok eḷap laḷe, mālōtlōt ilo wāween tōl. Jab ilo eklejia in ej eddoiki wōt, ak barāinwōt ilo doulul in an Kajoor Wōt Wōr. Kōn men in ij jar im kajjitōk ippaṃ, elōñ men ko reppen enaaj iioon im jelṃae. Ak ij jar kōn laḷe, mālōtlōt eo ej itok jān kwe wōt Anij Jemem ilañ. Bar juon alen jouj im jipañ Reverend Amor Jawes im pād ippān ilo an jerbal ippān chairman ak president im opija rein jet ṃōttan ilo iuṃwinṃaanḷọk jerbal kein an aelōñ in kiiñ eo aṃ Anij Jemem ilañ ilo Central Midwest in. Bar juon alen ij jar im aje wōj Reverend Amor Jawes kab Wasmi Jawes ñan tōl im kōjeraaṃṃan eo aṃ ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool. Koṃṃool. Amen. Amen. Ej wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān rūkaki Justin. Jouj bar itok koba ippān doon. Jen jar kiiō, bar juon alen jouj itok ippān doon. Kōmij nōbar eok im kautiej eok Anij ḷapḷap Jemem eo ej lañ. Eo ej an jerbal in, eo kwaar kāālōte ñan jerbal in bwe en juon ri tōl eo enaaj tōl jerbal in aṃ ilo mālōtlōt im ilo jeḷāḷọkjeṇ, ilo peran, ilo laḷe, ilo kajoor im ilo kapitan Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool kōn Reverend Justin Ladrik im karijeran. Jet ro renaaj wōr tōḷan ilo aolepen wāween ṃakūtkūt in jeje ko aṃ Anij ñan jerbal ko aṃ ilo doulul in. Koṃṃool kōn Reverend Justin Ladrik im in karijeran Patricia Ladrik ilo aer naaj jutak kōn jerbal in. Aet Kraist, kōmij errā ippān doon bwe en ḷapḷọk aṃ likūt ñan e mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ, aiboojoj in kajoor eo aṃ Jisōs. Bar juon alen kōmij itok, kōmij itok iṃaan mejaṃ im errā ippān doon. Jān lik ñan ṃaan, jān dik ñan rūt, aolep rein kōm ar kobatok ilowaan ṃweo, kōmij kobatok ilowaan ṃwiin Anij. O, hallelujah. Āindein Kraist. Aje wōj rūkaki in ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool. Amen. Amen. Kajjitōk ippān rūkaki William ñe emaroñ jar. Rūkaki Kato. Juon ri lale ṃani im karijeran. Ṃan jouj bar likūt peid. Jen jar kiiō. Bar juon alen Anij ḷapḷap, Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo ālikin raelepen rainin Anij. Kōmij koba ippān doon ñan nōbar eok im kūtū etaṃ āinwōt juon Anij eo eḷap. Kōn men in Anij kwe reitok jān tūroon eo aṃ, kōmij koba ippān doon bwe kōmin itok bwe kōmin jar kōn rūkaki in Jemem kwaar kāālōte ilo juon ri-lale ṃani an doulul kein ami wōj Anij. Kajoor wōt wōr kōn men in ña ij jar kōn Reverend Kato Anien im kōrā in rūkaki in Anij, bwe pepe eo aṃ im purpose eo aṃ enaaj nōṃba juon ilo mour ko aer Anij. Kōn men in kōmij aje wōj er jān rainin im wōnṃaanḷọk āinwōt Jetōb ro renaaj kōjparok ṃani ko aṃ ñan kōṃṃan bwe aelōñ in kiiñ eo aṃ en ḷapḷọk Irooj. Kōn men in kōmij jar im likūt peiṃ ioon Irooj jān rainin im wōnṃaanḷọk kwōnaaj kakajoor er im kōjparok er Anij jān kiiō ñan iien ko rej itok Irooj. Ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Kajjitōk ippān rūkaki Larry ñe emaroñ jouj im jar ippān deacon team. Layman, deacon team ṃweeṇ. Jen jar ippān doon. Anij Jememej ilañ, iṃaan mejaṃ ilo raelepen rainin Irooj. Kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij bwe kōmin likūt peiṃ ioon deacon in. Juon eo ej kōṃṃane juon jerbal eo Irooj eḷap an aorōk ñan jukjukun pād kein aṃ, ḷaptata jeṃdoon in aṃ Anij. Anij kwaar kāālōte Irooj, ālikin aṃ kar jar Anij im rooj ñan kwe Anij. Kwaar likūt būruōm im kajjojo bwe Anij en jouj en wōnṃaanḷọk im kōṃṃane jerbal in. Juon jerbal eo ejjab pidodo. Ak kōmij jeḷā ke Anij kwōnaaj pād ippān im tōl e ilowaan kōṃṃane jerbal in. Kwōnaaj pād ippān im kōjparok e. Kwōnaaj pād ippān Irooj ilo an etetal ilo naan ko aṃ Anij. Ilo an kōṃṃane ijo kuṇaan ñan jukjukun pād in. Jeṃdoon in, kajoor in, enaaj jerbal ippān ri-tōl rein Anij kwaar likūt bwe kōmin kāālōt er. Kwōnaaj jutak likin chairman in, vice chairman in, ri-jeje in, ri-lale ṃani in, juon jerbal eḷap an eḷap. Anij kwōnaaj seal e jān ḷōmṇak ko an ri-kōjdat eo Irooj. Kwōnaaj kōjparok e, kwōnaaj leḷọk peran ñan e, laḷ eo im mālōtlōt ñan e Irooj, ilo an tōl kōm kajjojo āinwōt juon ānbwin eo Irooj, eḷap an aorōk ilo ānbwin eo aṃ. Koṃṃool Jisōs kōn mour in an kōrā in, deacon in ippān Irooj. Koṃṃool. Rūkaki Lowell, emaroñ ke ermi, emaroñ jar ippān Deacon Paul. Jenaaj bar wōnṃaanḷọk wōt im jar. Anij Jememwōj ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn kāālōt eo aṃ ñan deacon in. Juon layman eo enaaj jipañ rūkaki rein ilo kowōnṃaanḷọk jerbal in aṃ Anij. Ña ij jar Anij ilo ālikin raelepen rainin Anij. Kōjeraaṃṃan eo aṃ eḷaptata jipañ e im katakin ilo jabdewōt wāween. Jeḷā ke enaaj wanlōñ wanlaḷ ilo mour. Elōñ men ko enaaj dibuk ilo mour. Ak Anij kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kwōj juon Anij eo kwōjeḷā men otemjej āinwōt aṃ kar kāālōt e ilo ālikin raelepen rainin. Kōmij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ im barāinwōt kōrā in deacon in bwe kwōn pād ippāer im kakajoor er Anij. Ilo etan Jisōs āindein kōmij jar im ba koṃṃool. Amen. Amen. Āliktata, Deacon Tommy, ña ij kajjitōk ippān rūkaki Jitade. Jouj jar ippān. Anij Jemem ilañ, bar juon alen ilo ālikin raelepen rainin. Lewōj utiej im aiboojoj eo etōllọk. Koṃṃool kōn Deacon Tommy im kōrā in ippān. Koṃṃool kōn kāālōt eo aṃ Anij. Eḷapḷọk jān an aolep armej kar kāālōt. Anij kwe kwaar loe im kwōj kalimjek būruon armej, armej rej kalimjek būruon armej. Irooj ij jar kōn kapit eo aṃ. Jabdewōt jerbal im jabdewōt kōttōpar, jabdewōt kōṇaan en kwe Irooj Jisōs. Koṃṃool Irooj bar juon alen ilo ālikin raelepen rainin. Koṃṃool kōn mālōtlōt eo aṃ Irooj Jetōb Kwōjarjar. Ij owar im kajjitōk ilo mour an Deacon Tommy ilo ālikin raelepen rainin. Koṃṃool Irooj. Ij lewōj e ilo ālikin raelepen rainin. Ilo etan Jemān, ilo etan Nejin, im Irooj Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Irooj Jisōs. Koṃṃool Irooj Jisōs. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Jen nōbar e. Jen wūjtak e. Jen kabuñ ñan e. Kwōjeḷā ñe Anij ej bōktok kōj, eban men eḷap jān kōj. Kōnke ej iọkwe kōj. Im eñin kadkad ko, kadkad in Anij in kōjeañ ej jutak kake ilo raan ko āliktata. Anij eo eobrak kōn iọkwe. Kallimjek eok kwe make. Wōn ña rainin? Kiiō. Wōn ña kiiō? Jen kabuñ ñan e. Jen al ñan e, jen nōbar e. Eṃool aiboojoj ioon Anij. Ear kōṃanṃan kōj ilo nemāme ko an. O, jelukkuun aiboojoj. Aet Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Ke Anij ear kōṃanṃan kōj, ear ba elukkuun eṃṃan. Kōn men in kōj, men in kōṃanṃan an Anij eṃṃan. Kōn ke ear kōṃanṃan kōj ilo nemāme ko an. Nemāme eo an Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar rej ilo kōj. Amen. Jete rej tōmak? Amen. Ejjeḷọk bar iien kōttar. Juon naan elukkuun eṃṃan im kajoor ilo adwōj kar roñjake jān raan juon ñan raan eo āliktata rainin. Jete rej ṃōṇōṇō, jete rej jeraaṃṃan, im ñe naan eo in ejjeḷọk bar kōttar, ikōṇaan bar kakememej kōj. Eṃṃan bwe kōjeañ in Midwest kajoor wōt. Kōjeañ in ilo iọkwe tilmaake rainin. Bwe en ejjeḷọk bar itoitak ilowaan eklejia. Elōñ diwōjḷọk, ejjeḷọk an pastor eo meḷeḷe. Jekwe bwe ediwōjḷọk member. Jān member ñan member, rediwōjḷọk. Kōjeañ in ilo iọkwe, amen. Elōñ ippa, im ear bar waḷọk ippa ijaje, ita, elōñ ro jān member eo ke rellu, rekain, im ibwilōñ. O, kōjeañ in juon naan eṃṃan, council eo adeañ in, raar itok im witness e. Im āinwōt juon mejān council, ajri council of overseers ilo jerbal kein, ekwe kōjeañ in. Tōt ijo kwōj pād ie. Kate eok jutak ilikim kōm pastor. Amen. Ñe ebar waḷọk Daisy ṃoktata, pastor eo. Im eḷaññe men ewōr kain eo, kain eo, ewōr ta. Ejjab uwaak eo in bwe kwōn bar etal ñan ippān aṃ ṃōt. Kaṃṃoolol kōn doulul kein ad eñ, eṃṃan. Kwōlo diwōjḷọk, kwōn diwōj ilo aenōṃṃan. Elōñ jet ro raar diwōj, ij itōn jipañ ḷōmān ak lemān. Im eṃṃan. Communication lukkuun aorōk. Amen ke? Bwe jen jab joor doon, jen jab kọkkure doon, jen jab bwijjikeḷọk doon. Bwe rainin epoktak jikin kabuñ kein adwōj ri Ṃajeḷ. Im kōjeañ in bar juon alen, jab ekkāālel bajjek. Kwōlo eo active iiō kapiti. Kaṃṃoolol Anij. Amen. Ekwe, kaṃṃoolol, jaar lukkuun roñjake juon naan in kōn kajoor, im ij tōmak aolepem mālij im meḷeḷe kake. Amen. Ekwe, jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Jisōs. Ña ij yokwe aolep. Ij yokwe aolep rikaki rein ṃōtta, ro karijeraer, im aolep member jān dik ñan rūtto. Ṃōṇōṇō in jerbal ippān aolep, in level in aolep. Ekwe, kaṃṃoolol Anij, jouj jar ippān doon. Im pojak in itok im naaj kōjeraaṃṃan ri tōl ro adeañ ilo adwōj naaj ilik peier im letok naan in kōjeraaṃṃan im naaj ṃōṇōṇō in naaj jutak ilikier ilo jar. Jet renaaj jar kōn ri tōl rein aer. Amen. Ekwe, kaṃṃoolol Anij, eṃōj adwōj errā ippān, kwōj ba amen, kwōnaaj errā, kwōnaaj kōṃṃane. Roñ ñan kōṃṃane, im jab roñ ñan liaakḷọk. Ekwe, kaṃṃoolol Anij, jouj jar ippān doon. Kōmij itok ñan eok Anij ḷapḷap Jemem ilañ ilo raelepen rainin. Koṃṃool kōn mour im ājmour, koṃṃool kōn rainin, raan eo āliktata. Jān ke kōm ar itok ilo raan juon ñan raan ruo, raan jilu, eñin raan eo āliktata. Meñe ta, ejjab bwe en jeṃḷọk ijin Anij. Kōm naaj bōk naan in, theme in, bar tilmaake ñan otemjej ilo peḷaak in peḷaakim. Kajoor wōt wōr ilo am naaj tilmaake naan eo ñan otemjej ilo peḷaak in peḷaakim. Letok Amerika Anij, aolep city kein ewōr ri Ṃajeḷ ie, kōmin ilọk kōn gospel in aṃ Anij. Im jiroñ er, ke ñan er ke kwōj jepḷaaktok kiiō kiiō wōt. Bwe ejjeḷọk bar iien kōttar. Ejjeḷọk bar kōttar. Im ejjeḷọk bar delay ippaṃ Anij. Ejjeḷọk ruṃwijḷọk ippaṃ Anij. Ñe kwōnaaj, kwōj ba ilo naan ko aṃ, kwōnaaj kōṃṃan ta ko kwōj ba ilo naan kein aṃ. Bwe Baibōḷ eo aṃ ej aṃ jemānāe eṃool bwe kōmin jutak ioon. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn rikaki rein jemām raar itok ilo etan council eo, superintendent eo, ri jeje, ri lale ṃani eo ear jab bar maroñ kobatok Steiner, im eo karijeran, im ḷeeṃṃan ro jet raar jab bar kobatok. Im eklejia ko ilo aelōñ ko am, kōm naaj kotak wōt er ilo aer bar kotak kōm jān iien ñan iien. Ekwe bar juon alen kōjeraaṃṃan kōm im likūt naan in ilo bōro kein būruōm wōj. Seal e ilo am naaj diwōjḷọk jān iien in. Bar juon alen kōjeraaṃṃan kōm, kaḷapḷọk tōrere ko tōrereim Anij, bwe kōmin tōpar jukjuk in pād kein am ṃoktata āinwōt juon Jerusalem ñan kōm bwe kōmin evangelize peḷaak ko peḷaakim rainin. Kaḷapḷọk tōrere kein ke kōmin tōpar ijoko ewōr ri Ṃajeḷ ilo Amerika kein. Ro ilo Hawaii, tōmak renaaj bar kate er kōṃōkajḷọk meram eo ilo Hawaii, ilo aelōñ in Hawaii. Im barāinwōt rein ilo aelōñ jiddik ko am. Bar juon alen kōjeraaṃṃan aolep ri tōl rein am, lukkuun ñan aolep jān lik ñan ṃaan. Kōn etaṃ Jisōs Kraist, āindein ij jar im ba koṃṃool wōt. Jen jiṃor ippān doon im ba amen. Ilo ad naaj iọkiọkwe ri tōl rein, ekwe jej bar kajjitōk ippān Reverend Junior. Men bar join itok. Jar ñe emaroñ bar erak likao jea kaṇe. Rikaki rein Junior im Brena, jouj im wōnṃaantak ippān opija rein. Bar line ije iṃaan. Ilo ad naaj leḷọk ñan ri tōl in ad eṇ. Ṃool. Bwe jenaaj itok im bar iọkiọkwe ri tōl rein ippān rikaki Junior, Reverend Junior, eo me ear bōktok juon naan elukkuun eṃṃan im katak in elukkuun depakpak im ṃwilaḷ. Okay. Kōjeañ naaj ḷoor wōt jemān eo an council in ad ṃae iien. Jenaaj wōr an kajoor wōt wōr jemān eo. Aolep opiij ro, jouj im ḷai ijo, likūt rikaki Junior men jabōn tata. Eṃṃan, koṃṃool tikōn. Ij jab pād iabwin pād jān iien eṃṃan eṃṃan, iien aorōkrōk, Sisa iien āinwōt in ej kab tōre an kōpeḷḷọk. Opiij ro, jouj im ḷai ijo. Aolep opiij ro, kōrā ro. Iabwin pād jān iien eṃṃan eṃṃan, iien aorōk, Sisa iien eṃṃan ñan kōj, ej kab tōre an kōpeḷḷọk. Kajoor wōt wōr. O, ij jab pād iabwin pād jān iien eṃṃan eṃṃan, iien aorōk, Sisa iien eṃṃan ñan kōj, ej kab tōre an kōpeḷḷọk. O, ij jab pād iabwin pād jān iien eṃṃan eṃṃan, iien aorōk wōt, Sisa iien eṃṃan ñan kōj bwe ej kab tōre an kōpeḷḷọk. Ewe, ewe tōpel tōl tok, iabwin jeṃḷọk kake, bōktok kūtuon raan in item kōṃakūt eō. Ewe tōpel tōl tok, iabwin jeṃḷọk kake, bōktok kūtuon raan in item kōṃakūt eō. O, ij jab pād iabwin pād jān iien eṃṃan eṃṃan, iien aorōk wōt, Sisa iien eṃṃan ñan kōj bwe ej kab tōre an kōpeḷḷọk. Itok juon, itok aolep. Ij jab pād iabwin pād jān iien eṃṃan eṃṃan, iien aorōk wōt, Sisa iien eṃṃan ñan kōj bwe ej kab tōre an kōpeḷḷọk. Ewe, ewe tōpel tōl tok, iabwin jeṃḷọk kake, bōktok kūtuon raan in item kōṃakūt eō. Ewe, ewe tōpel tōl tok, iabwin jeṃḷọk kake, bōktok kūtuon raan in item kōṃakūt eō. Jemān ear kabubuji kadede ilo lurin an jebwābwe in kūtak eo, kūtak eo naaj buñtok. O, jemān ear kabubuji kadede ilo lurin an jebwābwe in kūtak eo, kūtak eo naaj buñtok. Ewe, ewe tōpel tōl tok, iabwin jeṃḷọk kake, bōktok kūtuon raan in item kōṃakūt eō. Ewe, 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 ewe tōpel tōl tok, iabwin jeṃḷọk kake, bōktok kūtuon raan in item kōṃakūt eō. Liṃae, ḷōṃaro, koṃwin jerbal ke ja eṃṃan deta. Liṃae, ḷōṃaro, Koṃwin jerbal ke ja eṃṃaan letok. Jorrāān naan ko an Anij, jiroñ im joor im likatōttōt. Kokobobo ilo bojañ bwe kwōn jab tule. Jorrāān naan ko an Anij, jiroñ im joor im likatōttōt. Kokobobo ilo bojañ bwe kwōn jab tule. Liṃa e, liṃa o. Koṃwin jerbal ke ja eṃṃaan letok. Liṃa e, liṃa o. Koṃwin jerbal ke ja eṃṃaan letok. Jekōṇa ḷọñ nōm ḷọñ pātpāt. Eibwij leplep tōre en bwij. Deñe iaḷ in ej im pet. Eien eṃadṃōd. Jekōṇa ḷọñ nōm ḷọñ pātpāt. Eibwij leplep tōre en bwij. Deñe iaḷ in ej im pet. Eien eṃadṃōd. Liṃa e, liṃa o. Koṃwin jerbal ke ja eṃṃaan letok. Liṃa e, liṃa o. Koṃwin jerbal ke ja eṃṃaan letok. Jorrāān naan ko an Anij, jiroñ im joor im likatōttōt. Kokobobo ilo bojañ bwe kwōn jab tule. Jorrāān naan ko an Anij, jiroñ im joor im likatōttōt. Kokobobo ilo bojañ bwe kwōn jab tule. Liṃa e, liṃa o. Koṃwin jerbal ke ja eṃṃaan letok. Liṃa e, liṃa o. Koṃwin jerbal ke ja eṃṃaan letok. Jekōṇa ḷọñ nōm ḷọñ pātpāt. Eibwij leplep tōre en bwij. Deñe iaḷ in ej im pet. Eien eṃadṃōd. Jekōṇa ḷọñ nōm ḷọñ pātpāt. Eibwij leplep tōre en bwij. Deñe iaḷ in ej im pet. Eien eṃadṃōd. Liṃa e, liṃa o. Koṃwin jerbal ke ja eṃṃaan letok. Liṃa e, liṃa o. Koṃwin jerbal ke ja eṃṃaan letok. Ij pād, iabwin pād, iien eṃṃan eṃṃan, iien aorōk wōt, Jisōs iien eṃṃan ñan kōj bwe ej kab tōre ad kōpeḷḷọki. Ij pād, iabwin pād, iien eṃṃan eṃṃan, iien aorōk wōt, Jisōs iien eṃṃan ñan kōj bwe ej kab tōre ad kōpeḷḷọki. Ewe, ewe tōmḷet letok, eañin jebōl kake, ebōktok kūtuon raan in eitem kōṃakūt eō. Ewe, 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 ewe tōmḷet letok, eañin jebōl kake, ebōktok kūtuon raan in eitem kōṃakūt eō. A jemān ar kaboboje, kadede ilo lurinan, jebwābwelik kūtak eo, kūtak eo naaj buñtok. A jemān ar kaboboje, kadede ilo lurinan, jebwābwein kūtak eo, kūtak eo naaj buñtok. Ij pād, iabwin pād jān iien eṃṃan eṃṃan, iien aorōk wōt, Jisōs iien eṃṃan ñan kōj bwe ej kab tōre ad kōpeḷḷọki. O, ij pād, iabwin pād jān Iien eṃṃan ñan iien aorōk wōt jeja. Iien eṃṃan ñan kōjepel ej kab tōre in ad kōpeḷḷọk. Ijeppād, ijeppād, iabwin pād. Iien eṃṃan ñan iien aorōk wōt jeja. Iien eṃṃan ñan kōjepel ej kab tōre in ad kōpeḷḷọk. Ewe, ewe, tōpar leto, eañin jebōl kake, ebōktok ituan rainin itok, kōmatūt eō. O, ewe, tōpar leto, eañin jebōl kake, ebōktok ituan rainin itok, kōmatūt eō. Ewe, ewe, ewe. Ewe, tōpar leto, eañin jebōl kake, ebōktok ituan rainin itok, kōmatūt eō. O jemān eṇ, kabuñbuñ, kadedeik ilo nuknin an jebwābwe in, kūtak eo, kūtak eo, naaj bōktok. O jemān eṇ, kabuñbuñ, kadedeik ilo nuknin an jebwābwe in, kūtak eo, kūtak eo, naaj bōktok. Liṃa e, liṃa o, koṃwin jerbal ke jaeṃṃan reta. Liṃa e, liṃa o, koṃwin jerbal ke jaeṃṃan reta. Ejjab kōṇaan ḷọk ñan ḷọk bōtata. Eibwij lepelek tōre in bwin. Meñe iakiiñ ej juon tōre. Ei, eṃṃan bwe. Ejjab kōṇaan ḷọk ñan ḷọk bōtata. Eibwij lepelek tōre in bwin. Meñe iakiiñ ej juon tōre. Ei, eṃṃan bwe. Liṃa e, liṃa o, liṃa e. Koṃwin jerbal ke jaeṃṃan reta. Liṃa e, liṃa o, liṃa e. Koṃwin jerbal ke jaeṃṃan reta. Jori ioon naan ko an Anij, jiroñ im joor im likatōttōt. Bōkbōk ilo bojañ bwe kwōn jab tule. Jori ioon naan ko an Anij, jiroñ im joor im likatōttōt. Bōkbōk ilo bojañ bwe kwōn jab tule. Liṃa e, liṃa o, liṃa e. Koṃwin jerbal ke jaeṃṃan reta. Liṃa e, liṃa o, liṃa e. Koṃwin jerbal ke jaeṃṃan reta. Emejaḷjaḷ eṃ, emejaḷjaḷ eṃ, emejaḷ ireia. Im janda eo an Jisōs, tōḷọk e ijeṇ ejinootata. Eripikōt eṃ jar eo ñan aolep ri laḷ. Ebwilọk, ebwilọk laḷ, uwauwa, ebwilọk laḷ. Emejaḷjaḷ eṃ, emejaḷjaḷ eṃ, emejaḷ ireia. Im janda eo an Jisōs, tōḷọk e ijeṇ ejinootata. Eripikōt eṃ jar eo ñan aolep ri laḷ. Ebwilọk laḷ, uwauwa, ebwilọk laḷ. Ebwilọk laḷ, uwauwa, ebwilọk laḷ. O, bwe rainin jej jab jerata. Rainin jej jab ri jojoḷā. Eṃōj ad eḷḷā kōn wōt da eo daan. O, bwe rainin jej jab ri jerata. Rainin jej jab ri jojoḷā. Eṃōj ad eḷḷā kōn wōt bōtōktōk eo. Emejaḷjaḷ eṃ, emejaḷjaḷ eṃ, emejaḷ ireia. Im janda eo an Jisōs, tōḷọk e ijeṇ ejinootata. ambassador eo ñan aolep ri-laḷ. Ebwilọk o laḷ, o, ebwilọk o laḷ. O, ebwilọk o laḷ, o, ebwilọk o laḷ. Rainin. O, bwe rainin jej jab ri-jerata, rainin jej jab ri-jojoḷāār, eṃōj ad eḷḷā kōn wōt da eo daan. O, rainin jej jab ri-jerata, rainin jej jab ri-jojoḷāār, eṃōj ad eḷḷā kōn wōt da eo daan. Jepelpel in kejukeen jet ro ak jet rein. Rej banbwin ak jej banbwin wōt kōn rainin ej juon. Jisōs ewōr anjọ ñan kōjwōj kajjojo. O, ebwilọk o laḷ, o, ebwilọk o laḷ. Pelpel in kejukeen jet ro ak jet kein. Rej banbwin ak jej banbwin wōt kōn rainin ej juon. Jisōs ewōr anjọ ñan kōjwōj kajjojo. Ebwilọk o laḷ, o, ebwilọk o laḷ. Liṃa e, ḷōṃa o, koṃwin jerbal ke ja eṃṃan ekkar. Liṃa e, ḷōṃa o, koṃwin jerbal ke ja eṃṃan ekkar. Jet ṇa ḷōñḷōñ im ḷōñḷōñ pātpāt, eibwij ileplep tōre in bwil, meñe iaḷ in ej wiin pen, en ṃad bōd. Jet ṇa ḷōñḷōñ im ḷōñḷōñ pātpāt, eibwij ileplep tōre in bwil, meñe iaḷ in ej wiin pen, en ṃad bōd. Liṃa e, ḷōṃa o, koṃwin jerbal ke ja eṃṃan ekkar. Liṃa e, ḷōṃa o, koṃwin jerbal ke ja eṃṃan ekkar. Joor ioon naan ko an Anij, jiroñ im joor im likatōttōt, bokbokbo ilo bōjrak bwe kwōn jab tule. Joor ioon naan ko an Anij, jiroñ im joor im likatōttōt, bokbokbo ilo bōjrak bwe kwōn jab tule. Liṃa e, ḷōṃa o, koṃwin jerbal ke ja eṃṃan ekkar. Liṃa e, ḷōṃa o, koṃwin jerbal ke ja eṃṃan ekkar. Jet ṇa ḷōñḷōñ im ḷōñḷōñ pātpāt, eibwij ileplep tōre in bwil, meñe iaḷ in ej wiin pen, en ṃad bōd. Jet ṇa ḷōñḷōñ im ḷōñḷōñ pātpāt, eibwij ileplep tōre in bwil, meñe iaḷ in ej wiin pen, en ṃad bōd. Liṃa e, ḷōṃa o, koṃwin jerbal ke ja eṃṃan ekkar. Liṃa e, ḷōṃa o, koṃwin jerbal ke ja eṃṃan ekkar. Im jeḷā eañ, im jeḷā jerak, im jeḷā irear. Im jān da eo daan Jisōs, tōḷoñ e ijeṇ ej ṇotata. Ri-pukot im jar eo ñan aolep ri-laḷ. Ebwilọk o laḷ, o, ebwilọk o laḷ. Im Rainin jej jab ri jerata, rainin jej jab ri jojoḷā, eṃōj ad eḷḷā kōn wōt ta eo naan. O bwe rainin jej jab ri jerata, rainin jej jab ri jojoḷā, eṃōj ad eḷḷā kōn wōt ta eo naan. Jepelpel in ejuke jet ro ak jet ke. Rej ṃanṃan ak jet. Aini ej juba. Jisōs ewōr anjọ ñan kōj wōj kajjojo. Ebwilọk ko lañ. Wowo, ebwilọk lañ. Bōktok jān turin ṃōṃan in. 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 Jar kōn tōkeran eṃṃan. Eto Anij ioon aelōñ in. Eto Irooj ioon aelōñ in. Ij eñjake Jetōb eo an. Ij eñjake kapit eo an. Ioon ṃaḷōṃa lukkuun im kōjeraaṃṃan. Jeraaṃṃan jān lañ. Eto Anij ioon aelōñ in. Eto Irooj ioon aelōñ in. Ij eñjake Jetōb eo an. Ij eñjake kapit eo an. Ioon ṃaḷōṃa lukkuun im kōjeraaṃṃan. Jeraaṃṃan jān lañ. Eto Anij ioon aelōñ in. Eto Irooj ioon aelōñ in. Ij eñjake kapit eo an. Ij eñjake kapit eo an. Ioon ṃaḷōṃa lukkuun im kōjeraaṃṃan. Jeraaṃṃan jān lañ. Koṃwin jerbal ke ja eṃṃan retak. Koṃwin jerbal ke ja eṃṃan retak. Joor ioon naan ko an Anij, jirok im joor im likatōttōt. Bōkbōbo ilo bojaṃ bwe kwōn jab tule. Kwō joor ioon naan ko an Anij, jirok im joor im likatōttōt. Bōkbōbo ilo bojaṃ bwe kwōn jab tule. Koṃwin jerbal ke ja eṃṃan retak. Koṃwin jerbal ke ja eṃṃan retak. Spirit ej tilbōk eok, eteḷọk ioon laḷ. Aṇaṇ eo an Anij ej idaak eṃōj. Jouj ñe Spirit ej tilbōk eok, eteḷọk ioon laḷ. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Jete rej ṃōṇōṇō? Amen ke? Ekwe, kaṃṃoolol Anij kōn aolep eḷaptata. Ami kar pokake bwe jen kōṃṃane iien eo āliktata ippān ri tōl rein.